Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu atu ʻi he pongipongi ni kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai e polokalama ko ia ʻa e peesi ʻoku ʻiloa ko e Hunuaki Naʻa Lalafo. Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu he pongipongi ni ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu te mou toki maʻu e faingamālie ko ia ʻi homou ngaahi taimi ʻataʻatā ke mou mātaʻia ai ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko ia ko e meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai, ʻoku ʻoatu pē fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu, ko hoʻomou hanga ʻo vahevahe pea ko hoʻomou share ʻetau polokalama ki he ngaahi maheni, ko e ngaahi kaungāmeʻa, ko e kāinga kotoa pē Kalisitiane, pea ʻikai ke ngata pē ʻi Sōleki ni, kae lava foki ke mafola atu ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō māʻolunga ko hoʻomou fakahoko e ngāue faingataʻa ko ia. Fakamanatu atu pē kiate kimoutolu foki, ko ʻetau polokalama ko eni kapau ʻoku ke fie mamata ai ʻi he YouTube, ke lava lelei pē ke mamata he YouTube, ko hoʻo ʻalu pē pea ke hanga kumi ʻo ngāueʻaki ai ʻo taipeʻi ai Hunuaki Naʻa Lalafo, pea te ne ʻoatu leva kiate kimoutolu ʻa e ngaahi foʻi tepi kotoa pē ʻo e ngaahi polokalama kuo tau fai talu e kamata e polokalama ko eni. ʻI he pongipongi ni naʻa ku fakakaukau ke u vave mai ai ki heni ke fakahoko atu ʻetau polokalama he taimi 6 pongipongi. Pea naʻa ku ʻā hake he taimi anga maheni ko e ʻosi e 3, mahalo ko e ʻosi kuata mei he 3 kuo u ʻā hake pongipongi ni. Ko u kiʻi sio atu ki hoku ʻaloʻalo, kei mohe pē. Pea u kiʻi fafangu atu ki ai, te ta ngali taimi ke ta ʻalu. Ne talamai he tama ʻaloʻalo ko eni, pē sai pē ke kiʻi mohe. Pea u pehē ke tuku pē ke mohe. Pea ko ʻene toki ʻā eni ʻo ma toki lava mai ʻo toki kamata atu ai pē he 7:30. Pea mo ʻene lau ko ia ʻa e tohi. Faʻa fai ʻa laumālie ka ʻoku vaivai ʻa kakano. Ko ia naʻa ku tukuange faingamālie ke kiʻi mohe. Pea ma toki lava lelei mai. Ko e kole ki he Laumālie ke ne hanga tāpuekina au ʻi ha meʻa siʻi naʻa ku teuteuʻi he ʻaho ni. Ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha fakatotolo, ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha ako, ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha fekumi, ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe ʻoku lava ke ʻatā, pe fakangofuaʻi mai, ke lava ke ta ala ki ai, pe te ta ngāueʻaki ke tokoni ʻi heʻeta ako fakafoʻituitui, mo ʻeta ako fakafāmili, ke teuteuʻi kitaua koeʻuhi ko e taimi ko ē te ta meʻa atu ai ki ʻapisiasi, ki he taimi fakahoko ai e ngaahi houalotu lautohi faka-Sāpate, pe ko e ngaahi fetalanoaʻaki te tau fai he ngaahi fakatahaʻanga kehekehe ʻoku tau femoʻuekina ki ai mo ʻoku tau fai fakaʻaho, te tau lava ke fealeaʻaki, pea vahevahe, pea vahevaheʻaki he ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi, pea ʻomai e ngaahi laukonga fakauike kotoa pē kia kitautolu. Ko ia ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku hangē ko ʻeku mou meaʻi kuo tau ʻalu ki he tohi ko ia ʻa Selemaia ʻi he ʻaho ni. Pea te tau lave ki he tohi Selemaia, vahe ʻuluaki ki he vahe hono 3, vahe 7, vahe 16 ki he 18, pea mo e vahe 20. Pea ko e laukonga ʻoku ʻomai ko ē kia kitautolu ke tau sio ki ai he uike ni. Ka ʻi heʻetau ako fakafoʻituitui ia ʻa kitautolu, ʻoku fiemaʻu ia ke tau hanga ʻe tautolu ia ʻo lau kātoa e ngaahi vahe, ko e ʻuhinga ke tokoni kiate koe pea mo au ʻi he tafinga ko ē ke ta ako e tohi Fuakava Motuʻa, ke lau meia Sēnesi kia Malakai ʻi he taʻu 2022. Pea kapau ʻe toe lahi hotau taimi, te tau lava pē ke lave ki he ngaahi vahe ko ia ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ʻi heʻetau laukonga. Pea neongo he ʻikai ke tau lau fakafoʻi veesi e ngaahi vahe ko ia fakalautelau, ka te tau lava pē ke sio ki ha ngaahi veesi pea mei he ngaahi vahe ko ia. ʻA ia ʻoku ou tui kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi vahe ni, ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki ha kiʻi piokālafi, pe ko ha kiʻi fakamatala nounou ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni, pe ko e palōfita ko eni ko Selemaia. ʻO fakatatau ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau ʻiloʻi, pe ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia ʻoku ʻatā kiate kitautolu ke tau ngāueʻaki. ʻOku tau maʻu ai e ngaahi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki pea mo Selemaia. Ko Selemaia, naʻe haʻu ia mei he hako ko ia ʻo Līvai. Pea hangē ko ia ʻoku mahino ko ia kiate kitautolu ʻi heʻetau talanoa he ngaahi lēsoni ko ia kimuʻa. ʻI he taimi ko ia naʻa nau haʻu ai ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea nau aʻu mai ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea vahevahe leva foki ʻa e ngaahi tofiʻa ki he ngaahi hako ko ia 12 ko ia ʻo ʻIsileli. Pea naʻe ʻikai ke ʻange ha tofiʻa kelekele ia ʻo ʻIsaia. ʻO Līvai. Ko e meʻa leva naʻe fai, naʻe hanga leva ʻe Mōsese ia ʻo fakamaoveteveteʻi ʻa e hako ʻo Līvai ke nau nofo ʻi he ngaahi tofiʻa ko ia ʻo e hako ʻe toko 12, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue fakataulaʻeiki mo e ngaahi ngāue fakatemipale. Ko hono ʻuhinga ia ko ia ʻetau sio ko Selemaia, ko ʻene haʻu ia mei he hako ʻo Līvai. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku anga maheni ʻa Selemaia ia pea mo e ngaahi ngāue fakataulaʻeiki. ʻA ia ko e ngaahi ngāue fakataulaʻeiki ko ia ʻoku anga maheni ko ia ʻa Selemaia mo ia, ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe tupu hake ʻo sio ʻi heʻene tamai, pea mo e niʻihi ko ia ʻa e hako ko ia ʻo Līvai. Pea naʻe nofo ʻa Selemaia he kiʻi kolo ko ʻAnatoti. ʻA ia ko e kiʻi kolo ko eni ko ʻAnatoti, ko ha kiʻi kolo ia naʻe vaheʻi ange ʻi he tofiʻa ko ia ʻo Penisimani, ke nofo ai e fāmili ko ia ʻo ʻIsaia, ke nau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa fakataulaʻeiki mo e ngaahi ngāue ko ia fakataulaʻeiki. Pea ko ʻAnatoti naʻe ʻikai ke fuʻu mamaʻo ia mei Selusalema. Fakafuofua ko e maile 2 ki he maile 3 ʻa e mamaʻo ko ia ʻo ʻAnatoti pea mei Selusalema. Naʻe ʻi ai foki e ngaahi tuʻi ia ʻi Siuta, hangē ko e meʻa ko ē naʻa mou meaʻi ʻi heʻetau talanoa he ngaahi lēsoni kimuʻa. Naʻe vaheua foki e puleʻanga ʻIsileli, ʻa e faʻahinga 12 ki he puleʻanga ʻe ua. ʻI he tafaʻaki fakanoate naʻe nofo ai e faʻahinga ko ia ʻe toko 10, ʻa ia naʻe maʻu pōpula ko ia ʻe ʻAsilia, pea tataki nautolu ki he fonua ʻi he tokelau. Pea ʻi he saute leva naʻe nofo ai ʻa e hako ko ia pe ko e ʻo Siuta, pea mo Penisimani. Naʻa nau nofo nautolu he faʻahi fakasaute. Pea hangē ko ia ko e meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai, naʻe ʻi ai foki e ngaahi tuʻi ia ʻi he puleʻanga ko ia ʻi he noate. Pea leva mo e ngaahi tuʻi ʻi he puleʻanga ko ia saute. ʻA ia ko e puleʻanga ia ʻo Siuta. Te u lave ki he ngaahi tuʻi ko ia ʻi he fakamatala ko ē te u fai ke lava ke tau maʻu ha fakafuofua ʻo fekauʻaki mo e foʻi taimi ko ia naʻe ngāue fakapalōfita ai ʻa e tangata ko eni ʻoku ʻiloa ko Selemaia. ʻOku pehē foki ko e ʻuluaki tuʻi ko ia ko Hesekaia. Ko e tuʻi pē ia ʻe taha naʻe pule ki Siuta ʻi he taʻu ʻe 29. Naʻe feʻunga ʻene pule fakatuʻi mo e taʻu ʻe 29. Naʻe hanga leva ʻe Hesekaia ia ʻo fai ʻa e liliu lahi ki he puleʻanga Siuta, ke fakamaʻa e kau taulaʻeiki, pea tala, pea malangaʻi, pea fakatokangaʻi, pea fakatokanga ki he kāinga, ke liliu ʻenau ʻulungaanga, ko e ʻuhinga ka nau tafoki kia Sihova. ʻA ia ko e tuʻi ʻa Hesekaia naʻe māʻoniʻoni. ʻUhinga ʻoku tau anga maheni ai mo Hesekaia, he ko ʻetau talanoa ki he palōfita ko ʻĪsaia naʻa tau situʻa mei ai, naʻe hoko ia he taimi e tuʻi ko eni ko Hesekaia. ʻI he ʻosi ko ē pekia ko ē ʻa Hesekaia, naʻe hoko mai leva hono foha ko Manase. Naʻe feʻunga ia ʻene tuʻi ʻana mo e taʻu ʻe 55. ʻA ia ko e tuʻi ia ko eni naʻe fai angahala. Pea naʻe taimi lahi ʻaupito kia Manase ia ke ne hanga ʻe ia ʻo veuveuki pea holoki. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo toe feinga ke fakafoki ʻa ʻIsileli ki he tauhi ʻotua tamapua ko ia naʻe fakahoko ʻe heʻenau ngaahi tamai kimuʻa. Pea hili ko ia e pekia ko ia ʻa Manase, Naʻe haʻu leva ʻa ʻĀmone ko hono foha, naʻe hoko ia ko e tuʻi he taʻu ʻe ua. Pea naʻe fai angahala ʻaupito ʻa e tuʻi ia ko eni. Pea taimi naʻe pekia ai e tuʻi ko eni, naʻe haʻu leva ʻa hono foha ko ia ko Siosaia. Naʻe feʻunga ia mo e taʻu ʻe 31 ʻene tuʻi. ʻA ia ko e taimi eni ko ē naʻe ʻasi mai ai ʻa Selemaia ki he fakatātā pe ko e talanoa ko ia ʻi he folofola te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he tuʻi ko ia ko Siosaia. ʻI he taimi naʻe pekia ʻa Siosaia, naʻe hoko mai leva ʻa Sihoahasi. Naʻe tuʻi pē foʻi māhina ʻe tolu, ʻa ia ko e tuʻi eni naʻe fai angahala. Pea hoko mai leva mo Sihoakimi, naʻe tuʻi he taʻu ʻe 11. ʻA ia ko e tuʻi ko eni naʻe fai angahala pea mo ia. Pea hoko mai kia Sihoakini, naʻe tuʻi ia feʻunga mo e māhina ʻe tolu. Pea toki fakaʻosi leva ʻe Setekia ʻi he taʻu ʻe 11. ʻA ia ko Setekia, ko e tuʻi ia naʻe fokotuʻu ʻe he puleʻanga Pāpilone ke hoko ko e tuʻi ki he puleʻanga Siuta. Ko e ngaahi tuʻi leva ko ia, ʻa ia ko Siosaia, Sihoahasi, Sihoakimi, Sihoakini, pea mo Setekia. Ko e ngaahi tuʻi ia naʻa nau tuʻi ʻi he puleʻanga Siuta, ʻi heʻetau talanoa ko eni ki he tokotaha pe ko e palōfita ko ia ko Selemaia. ʻOku ou tui ko e ʻoku mahino lelei pē ʻeku talanoa ko ia. Naʻe kamata leva ʻa e ngāue fakapalōfita ko ia ʻa Selemaia ʻi heʻene kei siʻi ʻi he taʻu 607 kimuʻa pea ʻaloʻi mai ko ia ʻa Kalaisi. Pea heʻikai ke ngata ʻi he taʻu ʻe 607 ko ē ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi e palōfita ko eni, ka naʻe toe ʻi ai mo e kau palōfita kehe naʻa nau ngāue fakataha pea mo Selemaia ʻi hono kalanga mo hono fakatokanga ki Siuta ke nau fakatomala. Koeʻuhi kapau heʻikai te nau fakatomala, ko e meʻa leva ʻe hoko, naʻe talaange ʻe he ʻEiki kia Selemaia, ʻe ʻi ai e puleʻanga ʻe haʻu mei he noate, te ne hanga ʻo ʻave pōpula kinautolu. ʻA ia ko e niʻihi e kau palōfita naʻa nau ngāue fakataha mo Selemaia, ko Hapakuki, ko Sefanaia, ko Lihai, ko Taniela, ko e niʻihi ia naʻa nau ngāue fakataha ʻi he taimi ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻEku talanoa ko ē ki he palōfita ko ia ko Lihai, kapau te tau ʻalu ki he tohi ʻa Molomona, 1 Nīfai, ʻi he vahe 1 veesi hono 5, te tau sio ai ki he fakamatala ko ia naʻe fai ʻe Nīfai, ʻo talanoa ai ki he taimi tatau ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau laukonga ʻi he ʻaho ni. Vahe 1 veesi hono 4 ʻo e tohi ko ia ko ē ʻa e 1 Nīfai. Pea ʻoku ou tui te u lava pē ʻo ʻoatu ke tau lau ia mei he folofola. ʻOku pehē he 1 Nīfai vahe 1 veesi 4 ʻoku pehē: He naʻe hoko ʻo pehē ʻi he kamataʻanga ʻuluaki taʻu ʻo e pule ʻa Setekia, ko e tuʻi tatau pē eni ʻi he taimi ko ia ʻa Selemaia, ko e tuʻi ʻo Siuta. Ko ʻeku tamai ko Lihai kuo nofo ia ʻi Selusalema ʻi hono ngaahi ʻaho kotoa pē. Pea ʻi he taʻu pē ko ia, naʻe haʻu ha kau palōfita tokolahi ʻo kikite ki he kakai kuo pau ke nau fakatomala, ka ʻe ʻikai ʻe fakaʻauha ʻa e fuʻu kolo lahi ʻo Selusalema. Ko e talanoa ia naʻe fai ko ia ʻe ʻĪsaia, ʻe Nīfai, ʻi he tohi ko ia 1 Nīfai, vahe 1 veesi hono 4, ʻoku na fefakamoʻoniʻaki pea mo e talanoa ko ia ʻa Selemaia ki he tokolahi ʻo e kau palōfita naʻa nau ngāue fengāueʻaki pea mo Selemaia ke kalanga ʻaki ʻa e fakatomala ki he kāinga ko ia ʻo Siuta. Pea neongo naʻe ʻave tokolahi ʻo e kau palōfita ko eni ki he ngaahi feituʻu kehekehe, kau ʻa Taniela mo e niʻihi kehe hono ʻave naʻa pōpula nautolu ki Pāpilone. Fekauʻi ʻa Līhai ia ke ʻomai hono hako ʻoʻona ia ki ha fonua kuo teuteuʻi maʻanautolu. Kae fekauʻi leva ʻa Selemaia ke nofo ia ʻi Selusalema ʻo hoko atu ʻa e ngāue fakafaifekau ko eni, pea mo e kalanga ʻaki ʻa e fakatomala. Neongo naʻe ʻiloʻi lelei pea ʻafioʻi ʻe he ʻOtua heʻikai ke fakatomala e kakai ko eni, ʻe ʻi ai e taimi ʻe hoko ai ʻene tautea kia kinautolu. Ko ha kiʻi piokalafi nounou ia ʻoku ou ʻoatu ʻo fekauʻaki mo e palōfita ko eni ko Selemaia. ʻOku ou tui kimuʻa ke tau ʻalu ki heʻetau laukonga, ʻoku mahuʻinga pē ke tau sio ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Selusalema ʻi he taimi ko eni naʻe uiuiʻi ai ʻa Selemaia ke ne hoko ko e palōfita. ʻI heʻetau sio ko ia ki he ngaahi tuʻi ko ia naʻa ku ʻoatu ʻi he ʻuluaki saati, ko e tuʻi pē ʻe ua ʻia kinaua naʻa na moʻui māʻoniʻoni pea na manavahē kia Sihova pea tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻA ia ko Hesekaia ʻi he taimi ko ia ʻo ʻĪsaia, pea mo Siosaia ʻi he taimi ko ia ʻo Selemaia. Ko e toenga ʻo e ngaahi tuʻi kotoa pē ʻo Siuta, naʻa nau fai angahala, naʻa nau tafoki ki he ʻOtua. Tautautefito ki he taimi ko ia naʻe tuʻi ai ʻa Manase. Naʻe toe hanga ʻe Manase ia ʻo fakafoki mai ʻa e lotu fakapeali mo e tui ʻotua tamapua, ʻa ia naʻe tui ki ai e kau ʻAsilia mo e kau Pāpilone ʻi he kuonga kimuʻa. Pea naʻa ne hanga ʻe ia ia ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau mo e tui fakalotu ko ia, pea akoʻi pea malangaʻi ia ki hono kāinga, ki hono kakai, pea nau tafoki ai pea mei he ʻOtua. Ko e taha foki e ngaahi meʻa naʻa nau fai ʻo hangē ko e ngaahi lēsoni naʻa tau fai atu kimuʻa, ko e ngaahi ngoue ʻakau. ʻA e ngaahi ngoue ʻakau naʻe ʻi ai e ngaahi ʻōlita ai, ke fai tokua ha feilaulau kia Peali mo e ngaahi ʻotua mate mo e ʻotua tamapua ko ia ʻo e kuonga ko ia. Pea fakahoko ai ha ngaahi tōʻonga fakasekisuale, ʻo hangē ko e fakamatala ko ia ʻa e kau tangata ʻatamai ia. Naʻe ʻikai foki ke ngata ai, ka naʻe toe hanga pē foki ʻe he fānau ko ia ʻa Siuta, ʻe he kakai ko eni, naʻa nau hanga ʻe nautolu ia ʻo toe langa pē pe fokotuʻu ha ngaahi ʻīmisi tamapua ʻi he fale temipale ko ia ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he potu folofola ko ia ʻoku ʻasi ai ʻa e fakamatala ko eni, te ke lava ʻalu ki he vahe 32 ʻo e tohi ko ia ʻa Selemaia, ʻi hono veesi 34. Pea tuku pē ke u lau atu. Naʻe pehē: Ka naʻa nau fokotuʻu ʻenau ngaahi meʻa fakalielia ʻi he fale ʻa ia ʻoku ui ʻaki ʻa hoku huafa ke fakaʻuliʻi ia. Ko e fakamatala e foʻi veesi. Hili ko ē ʻenau hanga ko ia ʻo langa ko ē ʻa e temipale, ʻa e temipale ko ē naʻe ʻiloa ko e fale ʻo e ʻOtua, ko e feituʻu ia te ne ʻafio ai. Toe hanga ʻe he kakai ko eni pea fakangofuaʻi he kau taulaʻeiki ʻo e taimi ko eni, ke nau toe hanga nautolu ʻo fokotuʻu mai ngaahi ʻīmisi ʻo e ngaahi ʻotua tamapua naʻa nau tui mo lotu ki ai, ke fakauouaʻi ʻaki ʻa e ʻOtua moʻui pē taha ko ia ko Sihova. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fai ʻe he niʻihi ko eni. Hoko atu e fakamatala. ʻIkai ke ngata ai, naʻe toe ngāueʻaki ʻe he faʻahinga ko eni, naʻa nau feilaulauʻaki ʻenau fānau kia Peali pea mo Moloki pe ko Moleki. ʻA ia naʻe ko e taha ia ʻotua naʻa nau tui, kapau ʻalu ʻetau fakakaukau ki he talanoa ko ia kia ʻEpalahame. He taimi naʻe hanga ai ko ia ʻe Tela ko ia ʻo nonoʻo ʻa ʻEpalahame, pea hanga ʻe he kau taulaʻeiki ʻo feinga ke feilaulauʻaki ʻa ʻEpalahame ki he ʻotua ko ia ko Moleki. ʻOku ou tui ʻoku ʻalu hoʻo manatu ki ai. ʻI he tohi Selemaia vahe 7, ʻi he veesi ko ia hono 31. Tuku ke u hanga ʻo lau atu, ke fakapapauʻi ʻaki e fakamatala ko ia ʻoku ou ʻoatu. ʻI he veesi hono 31 ʻoku pehē: Pea kuo nau langa ʻa e ngaahi potu māʻolunga ʻo Tofeti, ʻa ia ʻoku ʻi he teleʻa ʻo e foha ʻo Henoni, ke tutu honau ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻi he afi, ʻa ia naʻe ʻikai ʻaupito te u fekau pe loto ki ai. Ko e meʻa ia ʻe taha naʻe hoko ʻi he taimi ko eni naʻe hū mai ai ʻa Selemaia ki he fakatātā, pe ko e foʻi talanoa ko eni te tau lau ki ai he ʻaho ni. Ko e tuʻunga eni naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko ia ʻo e puleʻanga Siuta ʻi he taimi ni. Kuo nau ʻomai eni honau ngaahi ʻofefine mo honau ngaahi foha, tokua ke nau feilaulauʻaki ki he ʻotua tamapua ko ia naʻa nau tui ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻi he tohi Selemaia vahe 19, ʻi he veesi ko ia hono 5. Tau sio ki he tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai e faʻahinga faiangahala mo e faʻahinga mate fakalaumālie mo e ongongataʻa mo e talangataʻa naʻe ʻi ai ʻa e fānau ko ia ʻa Siuta ʻi he taimi ko ia ʻo Selemaia. Vahe 19 veesi 5 ʻoku pehē: Kuo nau langa foki ʻa e ngaahi potu māʻolunga ʻo Peali, ke tutu ai honau ngaahi foha ʻi he afi. Ko e feilaulau tutu kia Peali, ʻa ia naʻe ʻikai te u fekau, pe lea ki ai, pea naʻe ʻikai siʻi te u fiemālie ki ai. Pea fakaʻosi ʻa e veesi ko ia fekauʻaki pea mo e feilaulau tutu ko ia ʻo e fānau, ʻi he vahe 32 veesi hono 35 ʻo e tohi ko ia ʻa Selemaia, ʻoku pehē hono fakalea. Veesi 35. Pea kuo nau langa ʻa e ngaahi potu māʻolunga ʻo Peali, ʻa ia ʻoku ʻi he teleʻa ʻo e foha ʻo Henoni, ke pule ki honau ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine, ke ʻalu ʻi he afi kia Moleki, ʻa ia naʻa ku fekau kiate kinautolu ke ʻoua naʻa nau fai ia, pea naʻe ʻikai siʻi te u loto ki ai, ke ʻoua naʻa nau fai ʻa e meʻa fakalielia ni, ke fakaangahalaʻi ʻaki ʻa Siuta. ʻIkai ke ngata ʻi heʻenau tafoki meia Sihova ʻo hū ki he ngaahi ʻotua tamapua, ka nau toe ala mai ki heʻenau ngaahi foha mo honau ngaahi ʻofefine, ke fakahoko ʻaki ʻa e feilaulau kia Peali pea mo Moleki. Ta sio leva ki he ʻalu ko ia ʻa e sivilaise mo e tuʻunga moʻui naʻe ʻi ai e puleʻanga Siuta, mei he ongo tuʻi māʻoniʻoni ʻe ua ko eni, ʻa Hesekaia mo Siosaia, ki ha tuʻunga māʻulalo pehē ni ʻi heʻenau nofo fakasōsiale. Pea toe hoko atu mo e fakamatala ko ia ʻetau fakamatala ko ia ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Selusalema. ʻI he tohi ko ia ʻa Selemaia vahe 7, ʻi he veesi ko ia hono 18. Naʻe toe hanga foki ʻe he niʻihi ko eni ʻo fakahoko ʻa e faʻahinga lotu mo e tui pea mo e tauhi ʻotua tamapua ko eni ki he niʻihi ko eni te u lave ki ai. Veesi 18 pehē: ʻOku okooko ʻa e fānau, pea ʻoku tutu ʻa e afi ʻe he ngaahi tamai, pea ʻoku natu mā ʻe he kau fefine, koeʻuhi ke ngaohi ʻaki ʻa e mā ki he ʻeiki fefine ʻo e langi. Pea lilingi ʻa e feilaulau ki he ngaahi ʻotua kehe, koeʻuhi ke fakatupu hoku houhau. Talanoa e veesi ko eni, ʻi ai tokua ʻenau tui ki he ngaahi kuini mo e ngaahi pilinisesi, mo e ngaahi ʻofefine ʻo e langi, pea fai ki ai ʻenau ngaahi feilaulau. ʻI he vahe 44 veesi hono 19, te u lau atu ia ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakamatala ko ē fekauʻaki mo e ngaahi kuini mo e ngaahi kakai ko eni naʻa nau tui ko ē ki ai. Pehē ai: Pea ʻi heʻemau tutu ʻa e meʻa namu kakala. Ko e talanoa foki ko eni ke pehē ki he tutu ko ia meʻa namu kakala, ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko ia naʻe fakahoko ʻe he taulaʻeiki lahi ʻi he temipale, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi he tāpanekale. ʻA ia naʻe vahe tolu foki ʻa e temipale, pe ko e tāpanekale. ʻA ia ko e hū atu e taulaʻeiki mei he potu toputapu, ke hū ki he potu ko ia toputapu ʻo e ngaahi toputapu. Pe ko e Holy of Holies, toputapu ʻo e ngaahi toputapu. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku hū ai mei he potu toputapu, ke ne hū ko ia ʻi he veili, pe ko e puipui, ʻoku tuʻu ʻi muʻa ʻa e feilaulau ko ia ʻo e meʻa namu kakala. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo tutu ʻe he taulaʻeiki lahi. Ko e fakahā ia ʻo e ngaahi lotu mo e ngaahi moihū, mo e hū ʻa e kāinga ʻi he taimi ʻoku nau lotu ai kia Sihova ko honau ʻOtua. Pea ko ʻene ʻasi pē e foʻi lea ko ia ko e meʻa namu kakala, ʻoku ʻuhinga ia ki he kiʻi ʻōlita ʻa afi ko eni ʻoku tutu ai ʻa e meʻa namu kakala ko eni, pea toki hū atu leva ʻa e taulaʻeiki lahi ki he potu toputapu ʻo e toputapu ʻaupito, ʻa ia naʻe tuʻu ai ʻa e puha ko ia ʻo e fuakava. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Pea hoko atu ʻeku lau ki he lau ʻa e veesi ʻo pehē: ʻA e meʻa namu kakala ki he ʻeiki fefine ʻo e langi, pea lilingi ʻa e ngaahi feilaulau inu kiate ia. Naʻa mau ngaohi ʻa e mā maʻana, pea hū ki ai, mo lilingi ʻa e ngaahi feilaulau inu kiate ia, taʻe ha mau kau tangata. Talanoa eni ko e finemātuʻa naʻa nau ʻalu atu ke fakahoko ʻa e ngaahi feilaulau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi tui ko eni ki he ngaahi ʻotua tamapua mo e ngaahi feilaulau kia kinautolu, mo e feilaulau tutu ʻaki ʻo ʻenau fānau. Naʻe toe ʻi ai mo e ngaahi ʻulungaanga fakalielia kehekehe naʻe fai ʻe he puleʻanga Siuta. Ko e feʻauaki, ko e tono mali. ʻI ai mo e taʻeʻofa ki he paea mo e masiva, taʻe ke tokangaʻi kinautolu, ke tokoniʻi kinautolu, ke fakafiemālieʻi ʻenau faingataʻaʻia mo ʻenau tukuhāusia. Naʻe ʻikai ke nau tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia naʻe ʻefihia ki ai ʻa e kakai pe ko e kāinga ko ia ʻo Siuta. ʻI he taimi ko eni naʻe fekauʻi ai kia Selemaia ke ne kalanga ʻaki ʻa e fakatomala. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa e veesi fakaʻosi te u lave ki ai, ke ʻoatu kia koe pea mo au ha kiʻi fakafuofua, pea ta lava ke ta sio ʻo ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko eni. Pea mo e faʻahinga faingataʻaʻia naʻe ongoʻi ʻe Selemaia ʻi he taimi naʻe uiuiʻi ai ia ʻe he ʻOtua, ʻe Sihova, ke ne fakahoko ʻa e fatongia pe ke ne hoko ko e palōfita. ʻI he veesi vahe 14, veesi 13, pea mo e 14, te u lau atu ia ʻo pehē: Pea naʻa ku tohi pehē ʻe au, ʻOiauē, ʻe ʻEiki Sihova. Vakai, ʻoku pehē ʻe he kau palōfita kiate kinautolu, ʻE ʻikai te mou mamata ki he heletā, pe ki he honge, he te u foaki kiate kimoutolu ʻa e fiemālie moʻoni ʻi he poto ni. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, ʻOku kikite loi ʻi hoku huafa ʻa e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u fekau ʻa kinautolu, pe tala kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te u lea kiate kinautolu. Kuo nau lea ʻaki ʻa e misiloi mo e kikite kākā, mo e meʻa vaʻinga, pea mo e kākā ʻa honau loto. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻo e kakai, ʻi heʻenau moʻui fakasōsiale fakaʻaho. ʻOku toe ʻi ai mo e kau palōfita loi ʻoku nau ō mai ke fakahōhōʻiaʻi, ke fakafiemālieʻi, ke talaange kiate kinautolu ʻa e meʻa ʻoku nau fie fanongo ki ai. Fai pē ʻe moutolu ia ʻa e ʻulungaanga ko ena. Nofo pē moutolu he tōʻonga moʻui ko ena. Heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate kimoutolu. Heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ki he fonua. Heʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga te nau hanga ʻo ikunaʻi kimoutolu. ʻOku tau sio leva mei he fakamatala ko ia naʻa ku fakahoko atu ko eni, ʻa e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻa Selusalema mo e puleʻanga Siuta ʻi he taimi ko ia naʻe fakahoko ai ʻe he ʻOtua, ʻe Sihova ʻa e uiuiʻi fakapalōfita kia Selemaia. Tā neʻineʻi heʻetau talanoa ko ē he vahe ʻuluaki, naʻe ʻikai ke fiemaʻu ʻe Selemaia ia e fatongia ko eni. Ko u tui kapau te tau sio pē ki he ʻaho ni. Kapau ʻe hoko ia ʻi he ʻaho ni pea uiuiʻi koe. Hangē ko eni, tau sio ki he anga ʻetau nofo fakauooti. Kapau te tau sio ki ha kiʻi uooti, ʻalu pē taimi, ʻalu pē ke mate. Pea ʻo tukuange pīsope ko ia kae toe uiuiʻi mai ha pīsope taha ke ne hoko atu ʻa e fatongia. Ko e meʻa foki ke sio ki ai e pīsope foʻou ia, ko ʻene hū mai ʻana ia, tokosiʻi ʻaupito e kāingalotu ia. Ko e hā nai ʻene meʻa ke fai, ʻalu pē taimi ia mo e ʻalu ʻa e kāingalotu ia ke tokosiʻi. ʻOku ou manatuʻi ki he taimi ko ia naʻe ui au ke pīsope he hoko ko ē ki Kolo Bountiful ko e uooti. Manatuʻi e taimi ko ia ko e fika, ko e 150 e mēmipa, ka lava ke hoko ʻa e kiʻi kolo ko ia ko e uooti. Ko e meʻa ko ē naʻa ku hanga ai ʻo fakatokangaʻi, ʻoku fiemaʻu ia ke tupulaki e uooti. Fiemaʻu ia ke u ʻalu ʻo ʻaʻahi ki he kakai kotoa pē ʻoku nofo ʻi he ʻēlia fakasiokālafi ko ia ʻoku ou pīsope ki ai. Pea ʻalu pē ʻo ʻaʻahi kia nautolu. Ke u ʻalu ʻo fakaafeʻi nautolu ke nau haʻu ki he uooti, ʻalu pē ʻo talaange kia nautolu, ʻoku mou nofo ʻi hoku ʻēlia, ko e kau Tonga kimoutolu. ʻUhinga ia ʻeku lele mai. Ko e hā e meʻa te u lava ke tokoni ai kiate kimoutolu. Naʻe kamata leva ke nau ʻalu ange ki he lotu. Taimi nounou pē mei ai vaeua e uooti Bountiful ia. ʻO mavahe leva ʻa e kolo Leitoni mei Bountiful. Naʻa ku ʻilo ʻe au ngalingali ʻe toe mate e uooti. Naʻe toe fai pē meʻa tatau, pea toe lava ke toe makape hake, toe haʻu e kāinga ki he lotu, toe hiki mai mo e tokolahi ki he ʻēlia, ʻo tuʻu moʻunga ai ʻa e uooti Bountiful 6, fakataha mo e ngāue ʻa e kau pīsope kehe. ʻA ia naʻe lelei ange ʻenau ngāue ʻanautolu ia ʻiate au. Ka ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ko ē ʻa Selusalema mo e puleʻanga Siuta ʻia Selemaia. Te tau lava leva ke tau hanga ʻo vahevahe ʻa e tohi ko ia ʻa Selemaia ki he ngaahi konga lalahi ko eni ʻe tokoni ia ki hoʻo ako. ʻI Selemaia vahe ʻuluaki ki he vahe 6, naʻe hoko ʻa e ʻū talanoa mo e ngaahi meʻa ko eni ia ʻi he taimi ko ia naʻe tuʻi ai ʻa Siosaia. ʻA ia ko e tuʻi ia naʻe māʻoniʻoni, ko e tuʻi ia naʻe angatonu, ko e tuʻi ia naʻe manavahē kia Sihova. ʻI he vahe 7 ki he vahe 20, naʻe hoko ia he taimi ko ia tuʻi ko Sihoiakimi, ko Sihoiakimi. Vahe 21 ki he vahe 25, ko e tuʻi ia ko Setikia, ʻoku maheni tokolahi mo kimoutolu mo e talanoa ki he tuʻi ko eni. Ko e vahe 26 ki he vahe 35, ko hono fakafoki ia ʻo ʻIsileli mo Siuta, pe ko hono tānaki ia ʻIsileli mo Siuta. Vahe 36 ki he vahe 45, talanoa ai kia Selemaia ʻe he tangata ʻi heʻene tangata sekelitali, pe ko e tangata tohi, ʻa ia ko Paluki. ʻI he vahe 46 ki he vahe 51, ko e lea ia naʻe fai ʻe Selemaia ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea vahe 52 leva, ko e tō ia ʻa Selusalema, pe ko hono ʻave pōpula ia ʻe Selusalema ʻe he puleʻanga Pāpilone, pea mei he puleʻanga Siuta, ke nau nofo haʻisia mo nofo pōpula ki he puleʻanga Pāpilone. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai ʻe he laukonga ko ia ʻo e uike ni ʻoku pehē: ʻOku uiuiʻi ʻa e kau palōfita ke nau lea ʻaki ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻEiki pe ko e ʻa e ʻOtua. Ko e kaveinga ia ʻoku ʻomai ko ē ke tau vakai ki ai ʻi heʻetau laukonga ʻi he uike ni. ʻA e ʻuhinga ʻoku uiuiʻi ai ha tangata ke ne hoko ko e palōfita. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hono uiuiʻi e tangata ko ia ke haʻu ia, pea ne hanga ia ʻo fakamatalaʻi ʻa ʻene fakakaukau. Pe te ne tala mai hono loto, pe te ne ʻomai ʻene ʻasenita ʻaʻana. ʻOku ʻuhinga e tangata ko ia ʻoku ʻomai ke ne leaʻaki ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea te tau sio leva ʻi heʻetau lau ko ia vahe ʻuluaki, ki he founga ko ia naʻe uiuiʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa Selemaia, ke hoko ko ia ko ʻene palōfita. Pea te tau lau leva ʻi he veesi ko ia hono 4 ki he veesi hono 5. Pea he veesi ko ia hono 4 pea ki hono 5. Pea naʻe toki hoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Naʻa ku ʻilo koe ʻi he heʻeki ai, te u fakatupu koe ʻi he fatu. Ko e fakamatala mahuʻinga mo maʻongoʻonga eni kia koe pea mo au. Ki he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻikai ke foʻou ʻa e tokāteline ia ko eni. ʻA e tokāteline ko ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻuluaki tuʻunga, pe ko e ʻuluaki moʻui, naʻa tau moʻui ai pea mo e ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻiloa ko e maama fakalaumālie, pe ʻoku ʻiloa ko e ʻuluaki tuʻunga. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē ʻo e fānau ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻi he folofola ʻe ʻi ai ha fakamoʻoni mālohi taʻeveiveiua, ʻikai ke toe ʻuliʻuli lātai ʻo fekauʻaki mo e ʻuluaki tuʻunga, ka ko e veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Mahalo ʻe pehē ʻe he tokolahi pea nau hanga fakaʻuhingaʻi, pea fakatonuhiaʻi ʻa e tui ko ia ʻoku nau fakakaukau mo tui mo taukaveʻi ʻo pehē, ʻIo, ko e ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻiloʻi e kamataʻanga mei he ngataʻanga, ʻoku moʻoni naʻa ne ʻafioʻi pē ia ʻa Selemaia. ʻOku ʻi ai e tohi ʻa e tangata ia ʻoku ʻikai ke Siasi Māmonga. Pea ko e tohi ia ʻoku ʻi he lea fakapilitānia. Pea ʻoku hanga he tangata ko eni ʻo fakamatalaʻi ʻa e tui ko ia ʻoku tui e tokolahi ia ʻi tuʻa mei he kakai ko ia Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻe moʻui ʻa e tangata ia ʻi ha feituʻunga kehe, pe naʻe tuʻunga ia ʻe taha, pe ko e moʻui ia ʻe taha. Naʻe ʻi ai e faʻahinga ʻo e tangata, pea nau toki haʻu ki he tuʻunga hono ua, pe ko e moʻui fakamatelie ko eni. ʻA ia ʻoku lave ki ai ʻa e veesi ko eni ʻoku tau lau. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻa ku fakatapuʻi koe, pea tuʻutuʻuni koe ko e palōfita ki he ngaahi puleʻanga ʻi he teʻeki ai te ke haʻu mei he manava. Hā mahino heni kia koe pea mo au. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi ʻa Selemaia. Naʻe maheni ia mo Selemaia. Naʻa ne ʻiloʻi e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Selemaia ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Pea makatuʻunga ʻi heʻene talangofua mo e ngaahi ngāue ko eni, naʻa ne uiuiʻi mo filiʻi pea fakatapuʻi ʻa Selemaia. Teʻeki ai ke fanauʻi mai ia, teʻeki ai ke faʻu ʻi he manava, pe teʻeki ai ke fanauʻi mai ki he moʻui matelie ko eni, ke hoko ia ko e taha ʻo ʻene kau palōfita. Ko e founga eni ʻoku hanga ko ē ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻi heʻetau laukonga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne fili ʻaki ʻene kau palōfita. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻEpalahame vahe 3, ʻoku talanoa ai ʻo fekauʻaki mo e ʻuluaki tuʻunga, pea mo e tokāteline ko ia ʻo ʻoku akoʻi ʻe he siasi ko eni, naʻe tomuʻa fakanofo ʻa e niʻihi ia ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi he kau palōfita pē, ka ko ha taha ʻoku ʻi ai hano fatongia ʻi he siasi ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe tomuʻa fakanofo pē ko ia ki ai ʻi he kamataʻanga, ʻi he ʻuluaki tuʻunga, kimuʻa pea toki fanauʻi mai koe ki he moʻui ko eni. Ko e fehuʻi leva, te ke ʻiloʻi mei fē ʻa e meʻa ko ia naʻa ke fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga, mo e meʻa naʻa ke lava ko ia fakahoko he ʻuluaki tuʻunga, pea mo e ʻulungaanga mo e natula fakaʻotua naʻa ke ʻomai mei he ʻuluaki tuʻunga ki he tuʻunga hono ua? ʻOku maʻu ia ʻi ho tāpuaki fakapēteliake. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai, kapau ʻoku ʻi ai ha mātuʻa ʻoku ʻi ai haʻanau fānau kuo ʻosi taʻu 12, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke akoʻi ki ho ʻofefine pe ko ho foha ʻa e mahuʻinga ko ia pe ko e mafatukituki ʻo e kāpasa fakafoʻituitui ko ē ʻoku ʻiloa ko e tāpuaki fakapēteliake. ʻA ia te ke lava ke maʻu ia mei he pēteliake. Mei he pēteliake ʻi he ngaahi siteiki takitaha. Te ke ʻalu atu ki he pīsope, te ne fakafonu ʻa e fakaongoongolelei ko ia, ke ke meʻa atu ki he pēteliake, pea te ne foaki atu ʻa e tāpuaki ko eni. Te ne tala atu ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Sihova ko e ʻOtua kia Selemaia ʻi he vahe veesi hono 4 mo e veesi hono 5 ko ia ʻo ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Te u lau atu he veesi ko ia hono 6 ki hono 10. Taimi ko ē naʻe talaange ai ko ē ʻe Sihova kia Selemaia, ko e tali eni naʻe fai ʻe Selemaia. Pea naʻa ku toki pehē, ʻOiauē, ʻe ʻEiki ko Sihova, vakai, ʻoku ʻikai te u faʻa lea, he ko e tamasiʻi au. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia naʻe noa ʻa Selemaia, pe ʻoku ʻikai ke faʻa, ko e tama naʻe anga fakalongolongo. Ko e ʻuhinga totonu e foʻi lea ia, naʻe ʻikai ko ha tama ʻoku ngutu poto. Ke ngutu poto he fakamatala. Hangē ko eni, ʻi heʻeku takai holo ko ʻeku ngaahi kaungāmeʻa. ʻOku ʻi ai e kau tama ia ai, ko e taimi ʻoku nau fakamatalaʻi ha foʻi meʻa, ʻoku ifo pea melie pea suka ki he fanongo. ʻOku nau poto he tufunga lea. ʻOku nau poto hono fokotuʻutuʻu ʻo e lea ʻoku ʻamanaki ke nau fai. Pea ko e lī ko honau leʻo he fakamatala ʻoku nau fai, ʻoku afea honau leʻo ʻonautolu ia. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga fokotuʻutuʻu lea mo e tufunga lea mo e fakamatala ko ē ʻoku nau fai. Naʻe ʻuhinga pehē ʻa e fakamatala naʻe fai ko ia ʻe Selemaia. Ko e tali ena naʻa ne ʻange ko ē ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui te u lava pē ke u lau atu mei he potu folofola kuo u ʻosi hanga pē ʻo hiki atu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 7 mo hono 8, ʻa ia ʻe hoko atu e veesi 7, 8 pehē, veesi 7, veesi hono 8 pehē. Pea ʻoua, veesi hono 7 pehē. Ka naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, ʻoua naʻa ke pehē ko e tamasiʻi koe. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sihova kia Selemaia, naʻa ne talaange, naʻa ku ʻiloʻi ʻe au ia koe. Ko e fakamatala ʻoku fai ko ē he taimi ni kiate au, he ʻoku ʻi ai e veili ia ʻi ho vahaʻa pea mo e ʻuluaki tuʻunga. ʻOku ʻikai te ke toe manatuʻi ko e meʻa naʻa ke fakahoko ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ka naʻa ku ʻiloʻi lelei ʻe au ia koe ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Te ke lava lelei pē koe ʻo fai e fatongia ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou uiuiʻi mo fili ai koe ke ke fakafofongaʻi au. Pehē hoko atu e lau ko ia e veesi. Ka ke ʻalu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ou fekau koe ki ai. Pea ko ia te u fekau kiate koe, ke ke lea ʻaki. Talaange ʻe he ʻEiki ia kia Sihova kia Selemaia. Naʻa ku ʻiloʻi ʻe au koe, neongo ʻilo lahi ange au kiate koe ʻia koe. He naʻa ku ʻiloʻi au koe mei he ʻuluaki tuʻunga, pea ʻoku ou ʻiloʻi koe he tuʻunga hono ua. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke ʻiloʻi ʻe koe, ke mahino kia koe. Ko hai pē te u fekauʻi koe ki ai, pe ko ha tokotaha, pe ko ha fāmili, pe ko ha kakai, pe ko ha kulupu, pe ko ha puleʻanga. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu koe ke ke lea kia kinautolu ʻaki ʻa e meʻa ko ē te u ʻoatu ko ē kia koe. Pea hoko mai veesi hono 8 ʻo pehē, ko e fakafiemālie naʻe ʻange ko ia ʻe Sihova kia Selemaia. Pea ʻoua naʻa ke manavahē ki honau mata. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou ʻiate koe ke fakamoʻui koe, pe fakahaofi koe. ʻO ka hoko ha fakatuʻutāmaki ʻiate koe, ʻe fakahaofi koe. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sihova kia Selemaia. He ʻikai ke pehē ia te ke hoko ʻeku palōfita, pea ʻikai ke hoko ha faʻahinga ʻahiʻahi ia, pe ko ha faʻahinga mahaki, mahamahaki kia koe, pe ko ha faʻahinga mamahi te ke maʻu, ʻikai. ʻE hoko e ngaahi meʻa kotoa ia kiate koe, he ko e natula mo e tōʻonga ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Ka ko e meʻa pē ʻoku mahino ko ē kia koe, ʻoua naʻa ke manavahē koe ki ha taha, pe ko ha kakai, pe ko ha puleʻanga. He ʻoku ou ʻiate koe, te u ʻiate koe, te u hoko au ko ho takaua. Te u hoko au ke taha ke ne fakamoʻui pe fakahaofi koe, ʻo ka hoko ha ngaahi meʻa pehē ki hoʻo moʻui. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sihova ko ē kia Selemaia. ʻIkai foki ke pehē ko Selemaia pē naʻe hoko ki ai ha meʻa pehē. ʻI heʻetau talanoa ko ia ʻi heʻetau ako ko ia ki he palōfita ko Mōsese, naʻa tau sio foki ai he taimi ko ē naʻe uiuiʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese mei he moʻunga Sainai, ke ne hoko ko ia ko e palōfita ke ne hanga fakatauʻatāinaʻi pea tataki ʻa hono kakai mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko e hā e tali ko ia naʻe fai ʻe Mōsese? ʻI he tohi ʻEkisotosi, vahe ko ia hono 4, pea ʻoku ou tui kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi te mou kei manatuʻi lelei pē ʻetau talanoa ko ia ki he tohi ʻEkisotosi vahe hono 4, veesi hono 10. Ko e tali eni ia naʻe fai ko ē ʻe Mōsese kia Sihova ʻi he taimi ko ia naʻe ongo mai ai ʻa e leʻo pea mo e fekau pea mo e fatongia fakapalōfita. Pehē veesi hono 10. Pea pehē ange ʻe Mōsese kia Sihova, ʻE hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e leʻo ʻafea au talu mei muʻa, pe talu hoʻo folofola ki hoʻo tamaioʻeiki, ka ko e lea tōʻohi au, pea mo e ʻelelo tōʻohi. Naʻe fai pē ʻe Mōsese ia ʻa e tali tatau naʻe fai ko eni ʻe Selemaia. Mahalo naʻe lau ʻa Selemaia mahalo ʻi he fakamatala ko eni ʻa Mōsese ko eni ʻi he folofola. Ka ko e tali ia naʻe ʻoange ʻe Mōsese. Kapau te tau toe sio ki he palōfita ko ia ko ʻĪnoke, naʻa ne toe fai pē mo ia tali tatau ʻi he tohi Mōsese vahe 6, veesi hono 31, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻi he fanongo ʻa ʻĪnoke ki he ngaahi folofola ko eni, naʻa ne punou hifo ia ki he kelekele ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, ʻo ne fakatau folofola ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo pehē, Ko e hā kuo u ʻilo ai ʻa e ʻofa ʻi ho ʻao, ka ko ha tamasiʻi pē au? Pea ʻoku fehiʻa ʻa e kakai kotoa pē ʻiate au, he ʻoku tōʻohi ʻeku lea, ko ia, ko hoʻo tamaioʻeiki koā au? Ko e tali ia naʻe fai ʻe ʻĪnoke he taimi naʻe uiuiʻi ai ia ke ne malanga ki he kolo ko ia naʻe ʻiloa ko e kolo ʻo Saione ʻi heʻenau fai angahala, pea feinga ke fakatafoki kinautolu mei he fai angahala ko ia ʻoku nau fai. ʻOku ou tui te u toe toʻo mai pē foʻi potu folofola ʻe taha ke tau sio ai ki he faʻahinga ongoʻi ko ia ʻoku maʻu ʻe he niʻihi ʻoku uiuiʻi kinautolu ke nau fakahoko ʻa e fatongia mamafa mo mafatukituki, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e hoko ko e palōfita. ʻI he tohi Fakamaau vahe 6 veesi hono 15, Talanoa ia ki he tangata ko Kitione. Pehē ʻa e veesi 15. Pea naʻe pehē ʻe ia kiate ia, ʻE hoku ʻeiki, ʻe fakamoʻui fēfeeʻi ʻe au ʻa ʻIsileli? Vakai, ʻoku ou masiva hoku fale, ʻoku masiva hoku fale ʻi Manase. Pea ko e siʻi hifo taha pē au ʻi he fale ʻo ʻeku tamai. Ko e tali ia naʻe fai ʻe he niʻihi ʻo e kau palōfita ʻiloa ʻi he folofola, ʻo fekauʻaki pea mo e uiuiʻi naʻe fai kiate kinautolu ke nau hoko ko e tangata palōfita, ko e fakafofonga, ko e tangata leʻo, ko e tangata lea maʻa e ʻOtua. ʻI he taimi ʻoku tau ʻomai ai ʻa e ngaahi fakamatala ko eni ki he ʻaho ni, ʻo hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ko e tokāteline ko ia ʻo e tomuʻa fakanofo kitautolu ki ha ngaahi fatongia ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ki he kau palōfita. ʻO hangē ko ia ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lolotonga fua ʻa e ngaahi fatongia ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē naʻe uiuiʻi ai koe ʻe he tokotaha taki puletapu ko ē ʻoku ne maʻu ʻa e totonu mo e mālohi mo e ngofua ke ne hanga ʻo fakahoko atu e fatongia kiate koe. ʻOku ou tui ko e meʻa ko ē pē naʻe haʻu ki ho ʻatamai he taimi naʻa ke fanongo ai ki he foʻi fatongia ko ia kuo ʻoatu, ʻoku ke ongoʻi ʻa hoʻo taʻefeʻunga. ʻOku ke ongoʻi ʻa hoʻo taʻepoto ʻi he ʻatamai, poto fakaʻatamai. ʻOku ke ongoʻi ʻa hoʻo vale ʻi he lea. ʻOku ʻikai te ke potoʻi lea ke ke ngutu poto. ʻOku te ongoʻi ʻa ʻete kei siʻi, ʻete masivesiva ʻi he ʻilo ki he ngaahi meʻa fakafonua, mo e nofo fakasōsiale, mo e ngaahi meʻa fakapolitikale, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ngaahi fakakaukau ko ia ʻo ngaohi kitautolu he taimi lahi ke tau lea atu ki he tokotaha ʻoku ne fakahoko mai e fatongia. Mālō pē maʻu fatongia, ʻoku ou kiʻi moʻua au. Heʻikai te u lava fakahoko e fatongia ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku hanga he veesi 4 mo e veesi hono 5 ʻo tala atu kia koe pea mo au. Naʻe ʻiloʻi koe ia pea mo au ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ʻa e meʻa naʻa ta fai he ʻuluaki tuʻunga. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakavaʻe pea makatuʻunga ai ʻa e uiuiʻi ʻo e tuʻunga hono ua, he naʻa ne ʻafioʻi ia te ta lava pē taua fai. Te ta lava leva taua fakahoko. ʻOku ta maʻu ʻe taua e ngaahi meʻangāue mo e ngaahi nāunau, mo e ngaahi ʻulungaanga ke ta fakahoko totonu mo kakato ʻaki ʻa e fatongia ko ia. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he taimi ko ia ʻoku mālōlō ai e palōfita, ʻoku foki mai leva ʻa e ongo tokoni, ʻa e tokoni ʻuluaki mo e tokoni ua, ki hona tuʻunga ko ia ʻi he kōlomu ʻo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12. ʻI heʻeku pehē tuʻunga, ʻoku fakanofonofo ʻa e kau tangata ko eni, ʻa e kau ʻaposetolo, ʻi he kōlomu ko eni ʻa e kau ʻaposetolo, ʻo fakatatau mo e ʻaho, mo e taʻu ko ia naʻe fakanofo ai kinautolu ki he fatongia ko ia, pe ko e lakanga fakapuletapu ko ia, ko e ʻaposetolo. ʻI he taimi ko ē kimuʻa, ʻi he fuofua fokotuʻu ko ē e siasi ko eni, naʻe fokotuʻutuʻu ʻa e kau ʻaposetolo tokua, ʻo fakatatau mo honau taʻu motuʻa. Ka naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo ʻoange fakahā kia Siosefa Sāmita, heʻikai toe ngāueʻaki e founga ia ko ia. Ko e founga ʻoku ngāueʻaki ia, ko e ʻaho, mo e māhina, mo e taʻu naʻe fakanofo ai koe ki he lakanga ko ia, ko e ʻaposetolo. Fēfē leva kapau ʻe uiuiʻi ha ongo tama ʻe ua pe tolu ʻi he foʻi ʻaho tatau pē, ʻi he ʻaho pē taha? Tau pehē, kapau ko e ʻaho ni, ko e ʻaho 12 eni ʻo ʻOkatopa. Kapau ʻe uiuiʻi ha foʻi ʻaposetolo ʻe ua ʻapongipongi ke na hoko ʻaposetolo, ʻe pehē ni leva, ko hai ia naua naʻe tomuʻa fakanofo? Ko ia ia ʻoku seniority, pe ko ia ia ʻe muʻomuʻa he tama ko ia ʻoku fika ua atu. ʻA ia ʻoku pehē leva e fokotuʻutuʻu ʻa e kōlomu ʻo e kau ʻaposetolo. ʻOku fokotuʻutuʻu ia fakatatau mo e meʻa naʻa ku fakamatala ki ai. Pea ʻoku ʻi ai leva tangata ʻoku fika ʻuluaki, ua, tolu, fā, ʻalu hifo ai ki he 12. Pea ko e palōfita leva lolotonga, ko e tama ia naʻe ʻaposetolo fuoloa taha. ʻIkai ko e motuʻa taha, fuoloa taha. Pea uiuiʻi leva he tama ko ē, ongo tama ʻe ua, mei he toenga kau ʻaposetolo ke tokoni ki ai. Pea taimi ko ē ʻoku pekia ʻaposetolo, foki mai leva e ongo tama ʻe ua ko ē ki hona tuʻunga fakahokohoko ko ia ʻi he fuoloa taha, ʻi he kōlomu ʻa e kau ʻaposetolo. ʻIkai leva ke nau kei 12, ka kuo nau 14. Pea ko e tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke toe fai ha kemipeini ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha fakafaʻafaʻahi ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha toe fokotuʻu fakakaukau ia pe ko ha pāloti. Pe ko hai ʻe hoko ko e palōfita hoko. Ko e tuʻutuʻuni kuo ʻomai he ʻEiki ki hono siasi, ʻe hoko ʻa e palesiteni ʻo e kōlomu ʻo e toko 12, ʻa ia ko e tokotaha fuoloa taha ia ʻi he kōlomu ko eni, ʻe hoko ia ko e palōfita hono hoko. Pea he taimi ko ia ʻoku hoko ʻo mahino ki he tokotaha ko ia, te ne lotua leva hono ongo tokoni, pea lava leva ke toe hanga ʻe he kōlomu ʻe toko 12 ʻo toe fokotuʻutuʻu ʻa e ʻuluaki kōlomu ko ia ʻo e kau palesitenisī ʻuluaki, ʻa ia ko e palōfita mo hono ongo tokoni. Ko e founga ia ʻa e ʻEiki ki hono uiuiʻi mo hono fakahokohoko ʻo ʻene kau palōfita ʻi hono siasi. ʻI he taimi pē ko ia mahino ai ko ia ke toe fokotuʻutuʻu ai ʻa e kōlomu ʻo e kau ʻuluaki palesitenisī pe ko e palōfita, pea maau e kau tangata ko eni ʻoku hilifaki leva e nima ʻo e kau ʻaposetolo ke vaheʻi ʻa e tangata ko ia ko e palōfita ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻe ui mo e ongo tokoni ʻo vaheʻi ia ʻe he kau tangata ko eni. Ko e founga ia ʻa e ʻEiki. Ko e founga ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Heʻikai te u toe lave au ki he ngaahi taimi kimuʻa. Ko e taimi foki ʻoku mahino kiate kitautolu ko e ui pē ha taha ki he kōlomu ʻo e toko 12 he lakanga ʻaposetolo, ʻoku ʻoange ki ai e ngaahi kī ke ne hoko ko e palōfita, tangata kikite mo e tangata maʻu fakahā. Ka ko e tokotaha mātea pē ʻoku ne hanga fakaʻaongaʻi ʻa e kī ko ia, ko e palōfita pē. Kapau leva ʻe ui ʻe he palōfita ia ʻa e palesiteni ko ia ʻo e kōlomu ʻo e toko 12 ko hono tokoni, ʻo hangē ko ia ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni. Ko e palesiteni ʻo e toko 12 ia, ko Elder Oaks. Ko ia ʻoku tokoni palōfita. Kapau leva ʻe hoko ha meʻa pehē, ʻoku ʻalu hake leva ʻa e tama ʻaposetolo fika ua ki he tuʻa ko ia ʻo Palesiteni Oaks, ʻo hoko ia ko e palesiteni leʻoleʻo ʻo e kōlomu ʻo e toko 12. Ko e palesiteni leʻoleʻo. He ko e palesiteni totonu ʻo e kōlomu ia, ʻoku ngāue he fatongia ko e tokoni palōfita ʻi he taimi ni. Kapau leva ʻe mālōlō ʻa Nelson. Kapau ʻe mālōlō ʻa Nelson ia, ko e meʻa leva ʻe hoko, kuo ʻosi mahino fokotuʻutuʻu ʻe ʻOtua ʻoku kei moʻui ʻa Elder Oaks. Ko ia ia ʻe hoko ko e palōfita hoko. Pea te ne fili leva hono tokoni ʻi he founga ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko e meʻa leva ko ē ʻoku hoko, tau hoko atu ki ai. Ko e hā leva ʻa e fatongia ʻo e palōfita? ʻI he Selemaia vahe 1 veesi hono 9, ʻoku pehē ai. ʻI he tohi ko ia ʻa Selemaia, ʻi he vahe 1, he veesi ko ia hono 9, pehē ai e fakamatala ko ia ki he fatongia ʻo e palōfita. Ko e meʻa eni ʻoku uiuiʻi kinautolu ke nau fakahoko. Pehē fakamatala veesi 9. Pea naʻe toki mafao mai ʻe Sihova hono nima ʻo ala ki hoku ngutu. Pea pehē mai ʻe Sihova kiate au, Vakai, ʻoku ou ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Ko e fatongia leva ʻo e palōfita, ko ʻene hanga fakahoko mai kia koe pea mo au ʻa e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku ne tokanga ki ai, ʻa e meʻa ʻoku ne finangalo ki ai, ke fakahoko mai ki heʻene fānau. Ko e fatongia leva ia ʻa e palōfita. ʻI he Toki atu mai Fuakava vahe 1 veesi hono 38, ʻoku pehē. ʻIlonga ha meʻa kuo leaʻaki ʻe au ko e ʻEiki, kuo u leaʻaki ia, pea ʻoku ʻikai te u tulitonuhia. Pea neongo ʻe mole atu ʻa e ngaahi langi mo e māmani, ka ʻikai mole atu ʻa ʻeku lea. Ka ʻe fakamoʻoni hono kotoa, neongo pē ko e fai ia ʻi hoku leʻo pē ʻoʻoku, pe ʻi he leʻo ʻeku kau tamaioʻeiki, ʻoku tatau pē. Ko e fakamatala ʻe Tokāteline mo e Fuakava vahe 1 veesi hono 38. Ko e foʻi lea ko ia ko ʻeku kau tamaioʻeiki. ʻOku fakamaʻuhala ia ʻe he tokolahi ʻi he ʻaho ni. ʻO nau fakaʻuhingaʻi tokua ʻo pehē, ʻoku kau ai ʻa e kau pīsope, pe ko e kau palesiteni fakasiteiki, pe ko e kau fakafofonga fakaʻēlia, ʻa e kau 70 fakaʻēlia, pe ko e kōlomu ko ia ʻa e kau 70, ʻa e fika 3 ki he fika 12. Pe ko e kau taki ko ē he ngaahi houalotu. Pehē tokua ʻoku nau kau mo nautolu ʻi he foʻi potu folofola ko eni. Ko e lea ko ia ʻa e kau tamaioʻeiki ʻoku hangē pē ko e lea ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai kau ai e kakai ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e tokotaha pē ia ʻoku kau he foʻi veesi ko eni, ko e palōfita pē taha. Ko e taimi ko ē ʻoku lea ai ʻa e palōfita ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻuhinga ki ai e veesi ko eni. ʻOku hangē tofu pē ia, pea tatau tofu pē ia, pea mo e lea mai ko ia, pe ko e folofola mai ʻa e ʻOtua ki heʻene fānau. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e veesi ko eni. Naʻa tau toki situʻa atu eni kitautolu, pea mei he konifelenisi lahi ko ia naʻe toki ʻosi. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe lea foki ʻi he konifelenisi ʻa e palōfita ko ia hotau palōfita ʻofeina, ʻa ia ko Palesiteni Russell M. Nelson. Ko e fehuʻi ko ē te u ʻoatu kia koe. Naʻa ke tokanga makehe ki he lea ko ia naʻe fai ʻe Nelson pe ʻikai? Kuo ke toe maʻu ha faingamālie ke ke toe foki, pea ke siofi, pea ke toe lau, fakakaukauloto ki he lea ko ia naʻe fai ʻe Nelson mei he konifelenisi naʻa tau situʻa mei ai. Ko e taha e lea naʻe fai ko ia ʻe Nelson ʻi he konifelenisi naʻa tau situʻa mei ai ʻoku pehē, ko e hā e meʻa ʻoku moʻoni? Pea naʻa ne pehē ai, ko e ʻOtua ʻa e tupuʻanga ʻo e moʻoni kotoa pē. ʻOku tali ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻa e moʻoni kotoa pē ʻoku fakahā mai ʻe he ʻOtua ki heʻene fānau. Ko e meʻa ena naʻe lea ko ē ki ai ʻetau palōfita. Pea heʻikai ke u toe lave au ki heʻene lea. Ko e taha ena ia ʻo e ngaahi lea ko ia naʻa ne fai. ʻA ia ko e fakaafe ko ē ʻoku ou ʻoatu ko ē kiate kitautolu, ke tau sio ʻa e lea naʻe fai ʻe he palōfita. Ko e lea ʻe taha naʻa ne fai ʻe he palōfita, ikuʻi ʻa māmani mo maʻu ha fiemālie. Naʻe pehē ai ʻe he palōfita, mou kumi ha fiemālie mei he haʻahaʻa, taʻepau, mo e mamahi ʻo e māmani ko eni, ʻaki hono ikuʻi ʻa māmani ʻo fakafou ʻi hoʻo ngaahi fuakava pea mo e ʻOtua. Hanga ʻe Nalesoni ʻo ʻomai ʻa e founga te tau lava ai ke ikuʻi ʻa māmani. Pea hangē ko e fakamatala ʻa e folofola, ke tau ʻi māmani, kae ʻoua naʻa ʻo māmani ʻa kimoutolu. Ko e talanoa ē naʻe fai ko eni ʻe he palōfita ko eni. ʻA ia ʻoku tau lava leva ʻi he ʻaho ni ke tau vakaiʻi, pea tau siofia ʻa e founga ko ia kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo uiuiʻi ʻaki ʻene kakai pe ko e kau tangata ke hoko ko e kau palōfita. Pea tau sio foki ʻo ʻiloʻi ʻa honau fatongia. ʻA honau fatongia ko ē ʻoku totonu ke nau fakahoko. Pea tau sio leva ʻo ʻiloʻi ʻa e mafatukituki ʻo ʻenau lea ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tatau tofu pē ia kapau naʻe ʻikai ko Nalesoni ka ko e Sīsū Kalaisi naʻe tuʻu mai ʻi he tuʻunga malanga ʻo lea mai kia koe pea mo au. ʻI heʻene pehē ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau sio tāfataha, tau tokanga makehe, tau tokanga mavahe ki he lea ko ia ʻoku fai ʻe hotau palōfita ʻi he ngaahi konifelenisi takitaha ʻoku fai ʻe he siasi. He ko ia te ne fakahoko mai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai, ʻa e meʻa ko ia ʻoku ne fakaʻānaua mo fakaʻamu pea holi ʻi hono finangalo ke fakahoko ʻe koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e fakakaukau ʻuluaki ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he laukonga ʻo e uike ni, ʻoku uiuiʻi e kau palōfita ke nau lea ʻaki ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui te u lava pē ʻo lau atu mo ha fanga kiʻi veesi kehe mei he vahe ʻuluaki, ke tau sio ki ai. ʻO fekauʻaki pē pea mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe talaange ʻe Sihova kia Selemaia. Pehē veesi ko ia hono vahe ʻuluaki veesi hono 17. Ko ia ke ke nonoʻo hoʻo noʻo tangavala, pea tuʻu hake, pea lea ʻaki kiate kinautolu ʻa ia kotoa pē ʻoku ou fekau kiate koe, pea ʻoua naʻa ke manavahē ki honau mata, telia naʻa ku fakamaaʻi koe ʻi honau ʻao. He vakai, kuo u ngaohi koe he ʻaho ni ko e kolo kuo teu ki he tau, ko e pou ukamea, ko e ngaahi ʻā palasa, ki he fonua kotoa pē, ki he ngaahi tuʻi ʻo Siuta, mo hono houʻeiki, pea ki hono kau taulaʻeiki, pea mo e kakai kotoa pē ʻo e fonua. Pea te nau tauʻi koe, kae ʻikai te nau mālohi kiate koe. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou ʻiate koe ke fakamoʻui koe. Ko e talaʻofa ia naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Selemaia. Te u maluʻi koe ʻo hangē ko e kolo tau ko ē naʻa ku lave ki ai. Naʻa ne pehē, hangē ha kolo kuo teu ki he tau, pe ko e kolo kuo pou ukamea. Ko e ʻuhinga e fakamatala, hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e foʻi ʻīmisi ko ia, ʻa e foʻi metafoa ko ia, ke fakamahinoʻi ki he fakakaukau mo e ʻatamai mo e loto ʻo Selemaia, ko e taimi ko ia ʻoku kau ai ʻa Sihova pea mo ia, he ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fili, pe ko ha faʻahinga mālohi, pe ko ha faʻahinga kakai, pe ko ha kulupu, pe ko ha puleʻanga, pe ko ha tuʻi, te ne ikunaʻi ʻa Selemaia. He ʻoku kau ia pea mo e ʻOtua. Ko e ʻosi ia ʻo Selemaia vahe ʻuluaki. Pea mo e fakakaukau ko ia naʻa ku ʻoatu ʻi he laukonga ʻo e uike ni. Te tau hoko ki he vahe hono ua, pea te tau lau mo e vahe 7 ha ngaahi veesi mei ai. ʻA ia ko e foʻi tefitoʻi moʻoni pe ko e tokāteline mo e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he ongo vahe ko eni ʻoku pehē: Kuo nau liʻaki au ko e matavai moʻui. Mahalo ke tau talanoa foki eni Selusalema. Kapau te tau hanga fakatotoloʻi ʻa e siokālafi ko ia ʻo ʻIsileli pe ko Selusalema, pea tau fakatotoloʻi pe ko e hā e lahi ʻo e vai ʻoku tō, ko e ʻuha ʻi he fonua ko eni, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e meʻa leva naʻe fai ʻe he kakai ko eni, naʻe fai ko eni tauanga ʻi Tonga Motuʻa, ko e langa pe ngaohi ha ngaahi tānakiʻanga vai, ngaahi sima ʻi Tonga, ko e ngaahi vai tupu, ko e ngaahi ipu lalahi, pe ko e ngaahi topu ke tuku ai e vai, ke tānaki tokua ʻi he taimi ʻuha. Ko e ʻuhinga ke tau maʻuʻanga vai mei ai ʻi he taimi māfana pe ko e taimi laʻā. Ko e talanoa ē te tau fai ko ia ʻi he vahe 2, pea mo e vahe ko ia hono 7. ʻA ia te tau lava leva ke tau sio, hangē ko e talanoa he Sione vahe 5, ki he fefine Samēlia. ʻA ia naʻe ʻalu atu ko ia ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he vai tupu. Ko e vai ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. He ko e vai ia ko ē he ʻaiʻanga vai, pe ko e sima, ʻe ʻi ai pē taimi ia ʻe ʻosi. Pea ka maumau ʻa e tānakiʻanga vai ko ia, pea ʻi ai ha ngaahi avaava ʻi ai, ʻe ʻauha e vai ko ia naʻe tānaki. Ka ko e vai ko ia naʻe sītuʻa mei ai ʻa Siuta ia, ko e vai ia ʻoku mapunopuna taʻe toe ʻi ai hano ngataʻanga. ʻIkai pehē ke toe maha e vai ia ko ia. Ko e fie inu pē au, ko e meʻa pē au ki he vai, ʻoku fele pē ʻa e vai. ʻIkai ke ngata heʻene lahi ʻa e vai, kae toe maʻa ʻekiaki ʻa e vai ia ko eni ʻoku talanoa ko ē ki ai, naʻe sītuʻa mei ai. Naʻe sītuʻa pē ʻa ʻIsileli ko ia pea mei, ʻa Siuta pea mei ai. Te u lau atu pē ha ngaahi veesi heni, ʻi heʻetau talanoa ko eni. Veesi hono 2 mo e veesi hono 3 pehē ai. ʻAlu ʻo kalanga ki he telinga ʻo Selusalema, ʻa ia ko e kolomuʻa ʻo e puleʻanga Siuta, ʻo pehē: ʻOku pehē mai ʻe Sihova, ʻOku ou manatuʻi koe, ko e angalelei naʻe fai kiate koe ʻi hoʻo kei siʻi, mo e ʻofa naʻe fakahā ʻi hoʻo fakanofo, ʻi hoʻo muimui kiate au ʻi he toafa, ʻi he fonua naʻe ʻikai tūtuuʻi. Naʻe fakatapui ʻa ʻIsileli kia Sihova, ko e ʻuluaki fua ʻo hono tupu. ʻE halaia kinautolu kotoa pē ʻoku fakaʻauha ia, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻe hoko kovi kiate kinautolu. Ko e talanoa ko eni naʻe fai ko eni ʻe Selemaia ko eni, ko e hanga he ʻEiki ʻo fakamanatuʻi ki he puleʻanga Siuta ʻa e ngaahi lelei naʻa ne fai maʻa ʻenau fanga tamai, maʻa ʻenau fanga kui, ʻi he taimi ko ia ʻo Mōsese ʻo aʻu mai kia Sōsiua, mo e aʻu mai ki he kuonga ko eni. ʻE talaange ʻe he ʻEiki, naʻa ku hanga tuku mavahe kimoutolu, naʻa ku fakatapuʻi kimoutolu ko ʻeku kakai fili, ko ʻeku kakai mavahe. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pehē leva e veesi ko ia hono 5. ʻOku pehē ʻe Sihova, ko e hā ʻa e kovi kuo ʻiloʻi ʻe hoʻomou ngaahi tamai ʻiate au, koeʻuhi kuo nau liʻaki au, pea muimui ki he meʻa noa pē, pea kuo nau hoko ʻo vale. Manatuʻi e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Selusalema mo Siuta ʻi heʻetau talanoa ko ia he talateu ʻetau lēsoni. Ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko eni. Pehē ʻe Sihova ia, ko e hā ha meʻa naʻa ku fai? Ko e hā ha kovi naʻa ku fai ʻe au kiate kimoutolu, naʻa mou liʻaki ai au? Hili e ngaahi lelei lahi mo kāfakafa mo faufaua naʻa ku fai ki hoʻomou ngaahi tamai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni e foʻi veesi. Pea hoko atu e veesi ko ia. Hono veesi hono ono pehē: Pea naʻe ʻikai te nau pehē, ko fē ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻomi ʻa kimautolu mei he fonua ko ʻIsipite, ʻa ia naʻa ne tataki ʻa kimautolu ʻi he toafa, ʻi he fonua lala mo luoluo, ʻi he fonua mōmoa mo e malumalu ʻo e mate, ʻi he fonua ʻoku ʻikai ke fononga ai ha tangata, pea ʻoku ʻikai nofo ai ha tangata. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sihova kia nautolu. Pea ne ʻomai leva nautolu ki he lau e veesi hono hoko. Pea naʻa ku ʻomi ʻa kimoutolu ki he fonua maha, ke kai hono fua mo hono lelei ʻo ia, ʻa ia naʻe ʻikai ke nau tō, kuo nau utu ʻe nautolu e meʻa naʻe ʻikai ke nau tō. Ka ʻi hoʻomou hū ki ai kuo mou fakakoviʻi hoku fonua, pea ngaohi hoku tofiʻa ko e meʻa fakalielia. Pea hoko atu ʻene lau e veesi hono valu. Naʻe ʻikai pehē ʻe he kau taulaʻeiki, ko e fē ʻa Sihova? Ka naʻe ʻikai ʻiloʻi au ʻe kinautolu, naʻe maheni ai ʻi he fono. Kau tangata tonu ke nau ʻilo e ʻOtua, ʻa e kau taulaʻeiki, ʻoku nau tonu nau ako e fono, mo e fekau, mo e lao. Ako e folofola. Pea ke nau ʻilo ʻe nautolu. Pea naʻe angatuʻu kiate au ʻa e kau tauhi foki. Pea naʻe kikite ʻe he kau palōfita hingoa ʻo Peali. Pea nau muimui ki he ngaahi meʻa taʻeʻaonga. Fakamatala leva he ʻEiki e ngaahi hia ko ē naʻa nau fai. Pea he veesi ko ia hono 13, talaange leva he ʻEiki kiate kinautolu. He kuo fai ʻe hoku kakai ʻa e meʻa kovi ʻe ua. ʻUluaki, kuo nau liʻaki au ko e matavai moʻui. Pea ko hono ua, kuo nau tā kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻaiʻanga vai. Ko e ngaahi ʻaiʻanga vai mafofoa, ʻa ia ʻoku ʻikai faʻa maʻu ai ha vai. Ko e meʻa leva eni naʻe fai ko ia ʻe he puleʻanga Siuta. Nau sītuʻa nautolu mei he ʻOtua moʻui. ʻA ia ko e matavai melie ia. Ka nau hanga nautolu ia ki he ngaahi ʻotua tamapua ko ia ʻo Peali, ko Moleki, ko e ngaahi kuini ʻo e langi. Mo hai fua e ngaahi ʻotua naʻe tui ki ai ʻa e kau puleʻanga ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Nau tafoki nautolu ia pea meia Sihova. Maumauʻi ʻe nautolu ia ʻa e fuakava naʻa nau fai mo Sihova ʻi he moʻunga ko ia ko Sainai. ʻI he ʻaho ko ia naʻe hifo hifo ai e palōfita ko Mōsese mo e ngaahi fekau ko ia ʻe 10. Ke ʻoua naʻa mou toe tauhi ha ʻotua ke ne fakauouaʻi ʻa e ʻOtua moʻui pē ʻe taha, ʻa ia ko Sihova. Ko e foʻi meʻa ia naʻe fai ko ia ʻe he kāinga ko ia ʻo Siuta ʻi he taimi ʻo Selemaia, naʻe fakatupu houhau ki he ʻOtua. Pea naʻe fekauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻene tamaioʻeiki ke fakatokanga kiate kinautolu ke nau tafoki. He kapau ʻe ʻikai te nau tafoki, kuo ne teuteuʻi ʻe ia ha puleʻanga ke ne fakahoko ʻene tautea ki hono kakai ko ia ʻa e puleʻanga ʻo Siuta. ʻA ia ko e fakakaukau ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua, ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ia ʻetau nofo ki he matavai ko ia ʻo e moʻui. ʻOku anga fēfē leva ʻeta nofo ki ai? Ko e hā e ngāue ʻoku totonu ke ta fai, ke ta inu maʻu pē pea mei he matavai ko eni? Ko e taha eni e ngaahi ngāue ʻoku tau fai, ʻa eni ʻoku tau fakahoko he uike kotoa pē. Ko ʻetau muimuiʻi, pea tau lau, pea tau ako, pea tau fekumi, pea tau fakatotolo ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni lahi taha te tau lava ke maʻu, ke tokoniʻi kitautolu ke tau toe ʻilo ʻo lahi ange ki he maʻuʻanga vai ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ke tau ʻiloʻi ʻa e founga te tau lava ke inu maʻu pē ʻi he vai ko eni. Ko e founga ko ʻetau hanga ʻo ako fakaʻaho ʻa e folofola ʻi he laukonga ko ē ʻoku ʻomai, kapau te tau hanga vahevahe ʻa e ngaahi vahe takitaha ʻoku ʻomai ke tau lau ʻi he uike, pea tau vahevahe fakaʻaho kinautolu, te tau lava ʻe tautolu ʻo ikunaʻi ʻa e laukonga ko ia. Neongo ʻoku ngali ʻata lahi mai ʻa e ngaahi vahe, ka ʻi he taimi te tau hanga ai ʻo vahevahe nautolu fakakonga iiki, ʻe faingofua leva ke tau hanga ʻo ikunaʻi pea fakakakato ʻa e laukonga ʻo e uike takitaha. Pea ʻi he taimi te tau ako fakaʻaho ai, ʻoku tau maʻu e faingamālie ke tau inu fakaʻaho kitautolu pea mei he matavai ʻo e moʻui. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai. ʻA ia ko e matavai ʻo e moʻui, ko e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko kinaua ʻoku tafe mei ai ʻa e matavai ko eni. Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu ke ta fai, ke ta sītuʻa, pea ta tafoki pē he ngaahi ʻotua tamapua ko ia ʻoku tatau. Naʻe ʻotua fakatātā e taimi ia ko ē. Naʻa ku lave he ngaahi lēsoni kimuʻa, fakamatala Spencer W. Kimball, taha e palōfita siasi ko eni, kuo ne mamaʻo atu, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho ni ʻoku ta tauhi ki ai. ʻE lava lelei ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ia ko ia, ko e ngaahi ʻotua tamapua ia ki hoʻo moʻui, pea mo ho fāmili, pea mo hoʻo nofo ko ia ʻi he kolo ʻoku ke nofo ai. Pea naʻe talanoa ai ʻo tala mai ko e ʻapi ʻoku ke nofo ai, ko e meʻalele ʻoku ke lele ai, ko e ngāue ʻoku ke ngāueʻanga, ʻoku ke maʻu moʻui mei ai, ko ho tuʻunga he community, pe ko ho tuʻunga ʻi ha faʻahinga kulupu, pe kalapu, pe kautaha, ko ho tuʻunga fakapolitikale, ko ho tuʻunga fakaʻatamai. Lahi e ngaahi meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa e palōfita ko eni ʻa Spencer W. Kimball, ʻe lava ʻo kapau te ta taʻetokanga ke hoko ia ko e ʻotua ia, pe ko e tānakiʻanga vai ia te ta hanga ʻo faʻu pea ngaohi, ka ʻoku fakataimi pē ia pea ʻosi. Fēfē kapau ʻe maumau ʻa e tānakiʻanga vai ko ē naʻa ku talanoa ki ai? ʻIkai ko e tafe vai ia ʻo ʻosi, ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te ke maʻu moʻui mei ai? Ko e hā leva e meʻa te ke fai? Te ke toe taufā mai ki he ʻOtua, ʻo hangē ko ʻene fakamatala ʻi heʻene folofola, ʻi he ʻaho hoʻomou faingamālie ʻoku mou fakasīsio kehe pea meiate au. Ka ʻi he ʻaho ko ē hoʻomou faingataʻaʻia, kuo mou taufā mai kiate au, ka heʻikai te u fanongo atu kiate kimoutolu. Ko e palopalema ia mo e fakatuʻutāmaki ʻo e taimi ko ia te tau sītuʻa ai pea mei he ʻOtua moʻui, ka tau feinga tautolu ia ki he ngaahi ʻotua tamapua. Veesi 19 ʻoku pehē e fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki. Ngaahi meʻa eni ko ē naʻa nau fai. ʻE tautea koe ʻe hoʻo angahala ʻaʻau. ʻOua naʻa ke tukuakiʻi ʻe koe au, fakamatala e ʻOtua. ʻE tauteaʻi pē koe ia, koeʻuhi ko e foʻui pē ia ʻa koe ʻi hoʻo ngaahi angahala, pea ʻe valokiʻi koe ʻe hoʻo fakaholomui. Ko e foʻi lea ko ē, ko e fakaholomui ko eni ʻoku ʻomai ko eni, ʻoku liliu fakatonga ia mei he foʻi lea fakapilitānia ko e backsliding. Kapau te ke ako hoʻo Fuakava Motuʻa, mahalo ko Selemaia pē taha e palōfita ʻoku ne ngāueʻaki lahi taha ʻa e foʻi lea ko ia ko e backsliding pe ko e fakaholomui. ʻOku ʻuhinga e foʻi lea ia, ko ʻetau feinga ke tau fai ha meʻa hangē ko eni. Te u fakatomalaʻi e meʻa ko eni he ʻaho ni. ʻOsi pē foʻi uike ʻe ua pe tolu kuo u toe fai pē foʻi meʻa tatau. ʻA ia kuo u toe fakaholomui mai pē ki he foʻi tuʻunga tatau pē. Ka ʻuhinga e foʻi lea ko eni ko e fakaholomui. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻetau veesi ʻoku pehē, veesi 19. ʻE tauteaʻi koe ʻe hoʻo angahala ʻaʻau, pea ʻe valokiʻi koe ʻe hoʻo fakaholomui. Ko e taha ia meʻa naʻe fai ʻe he puleʻanga ʻIsileli mo e puleʻanga Siuta, ʻa e meʻa ko eni ko e fakaholomui pe ko e backsliding ko ena ʻoku lave ki ai. Ko ia ke ke ʻilo mo vakai, ko e meʻa kovi mo fakamamahi ʻa hoʻo liʻaki ʻa Sihova ko ho ʻOtua, pea ʻoku ʻikai te ke manavahē kiate au. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki ko Sihova ʻo e ngaahi kautau. Ko e ʻai angavai eni ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e veesi hono 13. ʻA e ngaahi ʻotua tamapua ko ia. Taʻe ʻi ai ha ivi mo ha mālohi ʻiate kinautolu, ʻo hangē ko e ʻOtua moʻui. Pea hoko atu e lau e veesi ko ia hono 20. He talu mei muʻa kuo u maumauʻi hoʻo haʻamonga, ʻa e ʻioke, ʻa e kavenga mo e mafasia naʻa ke ʻi ai. Pea motuhi ho ngaahi haʻi. Pea naʻa ke pehē, ʻe ʻikai te u fai kovi. He kuo ke ʻeveʻeva ʻi he ngaahi moʻunga māʻolunga kotoa pē, pea ʻi he lolo ʻakau mata kotoa pē ʻo fai angahala. ʻIkai ke ngata heʻenau sītuʻa ko ē pea mei he ʻOtua, ka nau toe langa e ngaahi vao ʻakau tapu ko ē naʻa tau talanoa ki ai he ngaahi lēsoni kimuʻa, ʻo fai ai ʻenau fai angahala ai ʻi he ngaahi potu māʻolunga. Pea hoko e fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki. Ka naʻa ku tō koe, ko e vaine lelei, ko e tenga lelei ʻaupito. Pea ʻoku fēfē ai haʻo liliu, ko e ʻakau kovi, ko e vaine kehe koe kiate au. Talaange ʻe he ʻEiki ki he kāinga, ʻe anga fēfē? Mai e talanoa ki he tangata ko ia ngoue vaine. Naʻa ne fai e meʻa kotoa pē naʻa tau talanoa ki he tohi ʻa ʻAisea. Naʻa ne teuteuʻi e konga kelekele moʻui, palau, langa e ʻā, fai e meʻa kotoa pē ʻoku ne ʻilo ʻoku totonu ke fai ki heʻene ngoue vaine. ʻE anga fēfē leva ʻa e fua kovi ʻa e ngoue vaine ko eni? Ko e fakamatala ko ē naʻe hanga ʻe he ʻEiki kia kinautolu. Pea hoko leva ki he veesi hono 22. He ʻoku pehē mai ʻe he ʻEiki ko Sihova, kapau te ke fufulu koe ʻaki ʻa e naita, ʻai ke Ke u toe sio ki he, u tui ʻoku mātuʻa ke u toe sio ki he lau pē. ʻAi pē ke u sio ange pē te u lau pē ʻo ʻai ke ʻata lahi. Ko eni ko. ʻOku pehē mai ko Sihova, kapau te ke fufulu koe ʻaki ʻa e naita. Ko e naita ko ha faʻahinga meʻa naʻa nau ngāueʻaki ke fufulu ʻaki ʻa e ʻuli meiate kinautolu. Pe toʻo kiate koe ʻa e koa lahi, ʻa e taʻanga maheni taua mo ia he ʻaho ni. Ka ʻoku kei ʻilonga ʻa hoʻo hia ʻi hoku ʻao. Talaange he ngaahi ʻEiki ʻomai foʻi mai he ʻEiki ʻa e foʻi metafoa ko eni. ʻOmai ʻene anga ko ē ʻetau fakamaʻa ko hotau sino fakatuʻasino. Tau tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, tau lava foki ke tau kaukau, ke tau maʻa hotau sino. Talaange leva he ʻEiki ia, ko e faʻahinga ʻa ʻuli fakalaumālie ko ē ʻoku kei ʻi ai koe, heʻikai ke lava ia ʻe he koa mo e naita ʻo fakamaʻa ia. Ka, ʻikai ke na lava ʻe naua. Te ke kei ʻuli pē koe. Pea toki hoko atu e veesi hono 23. ʻE fēfē koā ʻa hoʻo pehē ʻoku ʻikai te u ʻuli? ʻOku ʻikai te u muimui kia Peali? Vakai ki hoʻo ʻulungaanga ʻi he teleʻa, ke ke ʻilo ai kuo ke fai. Ko e kāmeli veʻe vave koe ʻoku feʻaluʻaki ʻi hono ngaahi hala. Talaange leva he ʻEiki ia kia kinautolu. Veesi hono 27. Ko kinautolu ʻoku pehē ki he ʻakau ko ʻeku tamai koe. Ngaahi ʻotua tampuana talanoa ki ai e ʻEiki. Pe ki he maka, naʻa ke fāʻeleʻi au. He kuo nau fulituʻa kiate au. Pea ʻoku ʻikai hanga mai honau mata. Ka ʻi he ʻaho ʻenau mamahi te nau lea ʻo pehē, tuʻu hake ʻo fakamoʻui kimautolu. Pea toki pehē leva e ʻEiki ia, ka ko e fē ho ngaahi ʻotua kuo ke ngaohi moʻou? Ko e meʻa foki ʻoku tau toe taimi lahi. Tau fakataʻetaʻetokanga ki he ʻEiki mo ʻene ngāue, mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fai ki hono fafanga mo tokangaʻi e paea mo e masiva. ʻI hotau faingamālie. Ko e ʻaho ko ē ʻetau faingatāmaki, tau tuʻu atu, tau ke pehē mai leva e ʻEiki ia, ko fē leva ngaahi ʻotua naʻa ke ngaohi moʻou? Ke tuʻu hake ʻa kinautolu, kapau te nau faʻa fakamoʻui koe ʻi he ʻaho ʻo hoʻo mamahi. He ʻoku hangē ko hono lahi ʻo hoʻo ngaahi kolo, ʻe Siuta, ʻoku pehē hono tokolahi ʻa hoʻo ngaahi ʻotua. Ko e hā te mou tukuakiʻi ai au? ʻOku pehē ʻe Sihova, kuo angatuʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē. Talanoa leva ʻa e toenga ʻo e vahe 2 ʻo fekauʻaki pea mo e angahala mo e hia ko ia naʻe fai ʻe Siuta, ko ʻenau sītuʻa pea mei he ʻOtua, ka nau tauhi ʻotua tamapua. ʻI he vahe ko ia hono 7, sio ange ki he ʻI he vahe ko ia hono 7, te tau lave ai ʻo fekauʻaki pea mo e hoko atu e fakamatala ko ia ʻo ʻenau sītuʻa pe ko ʻenau tafoki mei he matavai ko ia ʻo e moʻui, ka nau sio nautolu ki he ngaahi ʻotua tamapua. Vahe 7 veesi ʻuluaki, te u kamata lau pē. Ko e folofola naʻe haʻu meia Sihova kia Selemaia ʻo pehē. Veesi hono 2. Tuʻu ʻi he matapā ʻo e fale ʻo Sihova. ʻA ia ko e matapā eni e temipale. Pea fakahā ʻi ai ʻa e lea ni ʻo pehē. Ko e lea ni ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ke ne fakahoko ki he kakai. Fanongo ki he folofola ʻa Sihova, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻo Siuta ʻoku hū ki he ngaahi matapā ni ke lotu kia Sihova. ʻIkai toe ʻi ai ha feituʻu lelei ia ke fakahoko ai ʻa e folofola ʻa Sihova, ka ko e matapā ʻo e temipale, ʻa ia ʻoku holonga mai ki ai ʻa e kakai. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē. ʻOku pehē mai ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, fakatonutonu hoʻomou ʻulungaanga, pea mo hoʻomou ngaahi faiʻanga, pea te u pule ke mou nofo ʻi he poto ni. ʻOua naʻa mou falala ki he ngaahi lea loi ʻo pehē, ko e fale ʻo Sihova, ko e fale ʻo Sihova, ko e fale ʻo Sihova ʻakinautolu ni. He kapau te mou fai ke lelei moʻoni hoʻomou ʻulungaanga, pea mo hoʻomou ngaahi faiʻanga tōʻonga. Kapau te mou fakamaau totonu ki he tangata, pea mo hono kaungāʻapi. Kapau ʻe ʻikai te mou fakamamahi ki he muli, mo e tamai mate, pea mo e fefine kuo mate hono ʻunoho, pea ʻikai lilingi ʻa e toto ʻo e taʻehala ʻi he potu ni, pea ʻikai muimui ki he ngaahi ʻotua kehe, ke mou kovi ai. Pea te u toki pule ke mou nofo ʻi he potu ni. ʻIkai ke ngata ʻi he temipale, Selusalema, pea mo e puleʻanga Siuta. Ko e fonua naʻa ku foaki ki hoʻomou ngaahi tamai ʻo taʻengata, pea taʻengata. Ko e meʻa naʻe lea ʻaki ko ē ʻe Selemaia ki he kakai. ʻA e liʻaki ko ia ʻo e matavai moʻui. Naʻa nau liʻaki e ngaahi founga naʻa ku talanoa ki ai ʻi he veesi naʻa ku lave ki ai. Fakamamahi ki he muli mo e ʻaunofo. Nautolu ʻoku muli mo e ʻaunofo. Foʻou mai ki he feituʻu ko eni. Ko e tamai mate, fefine mate, ko e kau uitou, tangata mo fefine. Mo e ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa nau fai naʻe fakatupu houhau ai ki he ʻOtua. Hoko atu fakamatala veesi hono 8. Vakai ʻoku mou falala ki he ngaahi lea loi. ʻA ia ʻoku taʻeʻaonga. Te mou kaihaʻa, mo fakapō, mo feʻauaki, mo fuakava loi, mo tutu meʻa namu kakala kia Peali. ʻIkai ke fai tutu meʻa namu kakala ko ē kia Sihova, ka fai ia kia Peali. Pea muimui ki he ngaahi ʻotua kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi. Pea mou toki haʻu, ko e ʻulungaanga naʻa nau fai ko ē he lolotonga ʻa e uike. Mei he Mōnite lolotonga ko ē meʻa naʻa, pea toki pehē leva veesi hono 10. Pea toki haʻu ʻo tuʻu ʻi hoku ʻao ʻi he fale ni, ʻa ia ʻoku ou ui ʻi hoku huafa, pea lea ʻo pehē. Kuo tukuange ʻa kimautolu ke mau fai ki he ngaahi meʻa fakalielia ni. Kuo hoko ʻa e fale ni, ʻa ia ʻoku ui ʻi hoku huafa, ko e ʻananga ʻo e kau kaihaʻa ʻi homou ʻao, pehē ʻe Sihova, vakai kuo mamata ʻe au ki ai. Ko e veesi hono 11 naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki taimi naʻa ne fakamaʻa e temipale, taimi naʻe ʻi māmani ai. Naʻa ne lea kuo mou ngaohi ʻa e fale ʻo e ʻOtua ke hoko ko e fale ʻo e kau fefakatauʻaki mo e fale ʻo e kau kaihaʻa. Ne toʻo ia mei he veesi 11 ko ia ʻo e tohi ko ia ʻa Selemaia. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Te nau ʻalu ʻo fai e ngaahi ʻulungaanga kehekehe lolotonga ko ē ʻenau moʻui fakaʻaho lolotonga e uike. Pea nau toki haʻu tokua ki he temipale ke fai ʻenau ngaahi hū, ʻenau ngaahi feilaulau. Pea pehē ʻe hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai toe kehekehe ia mo ʻeta moʻui fakaʻaho ʻa taua he ʻaho ni. Ta ʻalu ki he lotu he Sāpate. Ko e ʻaho ia ʻoku teuaki, ʻosi fakatapuʻi. Pea teuteu e fāmili kotoa pē ke nau ʻalu ai ki Saione. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e kautaha lotu ʻoku ke kau ai. Ke ʻoatu ai ʻetau hū, mo ʻetau moihū, mo ʻetau kole, mo ʻetau tangi, mo ʻetau tautoʻe, mo ʻetau fakamālō houngaʻia ki he ʻOtua ʻi he Sāpate. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga hoʻo ʻalu ange he Sāpate. Mahuʻinga pē ko e ʻaho ʻoku totonu ke ʻalu ange fai hoʻo lotu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ange, ko hoʻo tōʻonga moʻui ko ia he lolotonga ʻa e uike. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ange. ʻOku foʻi equation ko ia pe ko e ʻekuesa ko ia. Ko hoʻo tōʻonga moʻui ko ē he uike, fakataha pea mo hoʻo ʻalu ki he lotu he Sāpate. Ke ʻoatu hoʻo moihū, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai. ʻOku mahuʻinga lōua ange foʻi konga ʻo e ʻekuesa. Heʻikai ke pehē ke ke fai pē taha. Ko e foʻi maʻu lotu pē he Sāpate. ʻIkai. Ka ke fai kehe ko ē he lolotonga ʻa e uike. Fiemaʻu ia ke na ʻalu fakataha. Hangē ko eni. ʻOku ʻi ai foki ʻeku ngaahi kaungāmeʻa tokolahi ʻoʻoku ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he ngaahi kulupu kehekehe. Pea ʻoku ou anga maheni au mo e kakai ko eni. Pea taimi lahi ʻoku te ʻalu ʻo feohi mo nautolu, nau fanongo ki he ngaahi talanoa ʻoku nau fai. Ngaahi lea ʻoku nau fai, pea ʻoku nau, pea ʻoku ou talanoa ko eni ʻoku ʻikai ke fakamāuʻi nautolu. ʻOku ou ʻomai eni ke fakamahino ʻa e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku nau ngāueʻaki e meʻa ko e lea kapekape. ʻA e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Nau ngāueʻaki e meʻa ko e loi. ʻo nau ʻai e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku nau hanga ʻo fakaʻaongaʻi he lolotonga e uike. Nau anga taʻetotongi, nau anga kākā. Hā fua e ngaahi ʻulungaanga ʻoku nau lolotonga. Pea ko e Sāpate, taimi ʻoku te ʻalu ko ē ki falelotu, te mei fihia kita he tama pe ko e finemotuʻa ʻene hū hake ko ia ki falelotu. Pea ko e meʻa leva ne hoko, tautautefito kapau ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻi ai ha faʻahinga lakanga fakatakimuʻa ʻoku ne fua he Sīsū Kalaisi kae ʻumaʻā e kimui ni. Pea taimi ʻoku tuʻu ʻo lea mai ai, ke pehē ko ha meʻa ʻoku fakakaukau ki ai e niʻihi ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻa e tama ko ia lolotonga ʻa e uike. ʻIkai ko e meʻa ʻoku haʻu ke fakakaukau pē, masiʻi, ko e hā e ʻaonga ʻo haʻu ʻo lea mai he ʻaho ni, ka ke anga kehe koe lolotonga ʻa e uike. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Pea hoko leva e lau ko eni ʻa e veesi, pea te u lau mei he veesi 12 ʻoku pehē ai: Ka mou ʻalu eni ki hoku potu naʻe ʻi Sailo. Ko e hā e ʻuhinga Sailo? Ko Sailo ko e kolo eni naʻe tuʻu ai e puha e fuakava ʻi heʻetau ngaahi talanoa ko ē kimuʻa. ʻA ia naʻe tomuʻa tuku ki ai hoku huafa. Puha e fuakava. Pea mamata ki he meʻa naʻa ku fai ki ai koeʻuhi ko e angahala ʻa hoku kakai ko ʻIsileli. Ko e hā e meʻa naʻe haʻu ki ai e puha e fuakava? Naʻe ʻave ʻe he kau Filisitia. ʻI he taimi naʻa nau ikunaʻi ai ko ia ʻa e faʻahinga ʻa e kau ʻIsileli, ʻa ia naʻa nau nofo ko ia ʻi Sailo. Pea hoko atu leva ʻa e lau ʻa e veesi hono hoko. Pea ko eni koeʻuhi kuo mou fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku pehē ʻe Sihova, naʻa ku lea kiate kimoutolu ʻo tuʻu hengihengi hake ʻo lea, ka naʻe ʻikai te mou fanongo. Pea naʻa ku ui ʻa kimoutolu, ka naʻe ʻikai te mou tali. Ko ia te u foaki ki he fale ni, ki he temipale, ʻa ia ʻoku ui ʻi hoku huafa, ʻa ia ʻoku mou falala ki ai, pea ki he potu naʻa ku foaki kiate kimoutolu mo hoʻomou ngaahi tamai, ʻo hangē ko ia naʻe fai ki Sailo. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e ʻEiki, ʻe ʻi ai e taimi ia mo e kuonga, heʻikai te ke toe ʻalu koe ki Sailo. Kapau te ke hanga ʻo fakafōtunga hoʻo moʻui, pea oʻi hoʻo moʻui fakaʻaho, ke hā mei ai ʻa e fua ʻo e ongoongolelei. Ko e taimi ʻoku sio atu ai e niʻihi kehe kia koe, hangē pē ʻoku nau ʻalu ki Sailo. Hangē pē ʻoku nau ʻalu ki he fale ʻo e ʻOtua. He ʻoku nau mamata pea nau sio tonu, pea nau fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ko ia ʻoku akoʻi ʻe he ʻOtua, ʻoku hāsino ia pea meiate koe. Ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau nofo ki he matavai moʻui ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻOtua. Kae ʻikai ke tau toe tauhi kotoa e ngaahi ʻotua tamapua kehe. ʻOku ʻi ai foki e tokolahi ʻoku nau pehē, ko e kakai ʻoku ou ʻiloʻi lelei ia ʻe au, ʻi heʻeku kakai ʻoku mau feohi. ʻOku nau pehē nautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga e lotu ia. Mahuʻinga ange pē hoʻo ʻatamai lelei, te ke lava pē koe ke fakakaukauʻi ʻa hoʻo moʻui. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Ka ko e konga ia ʻo e ngaahi ʻekuesa pe ko e equation ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Naʻa ne pehē, ʻoua naʻa ke faʻaki ki he poto pē ʻoʻou. Ko e ngaahi Sāme ia. Ko e Palōveape ia. Ka ke falala ki he ʻOtua. Ko e foʻi equation pe ko e ʻekuesa ʻo e moʻui lavameʻa ʻi he moʻui ko eni, mo e tonu ho hala fononga, ko hoʻo ngāueʻaki hoʻo poto ʻoʻou fakatangata, ʻa ia naʻa ke helaʻia hono akoʻi, pea mo hoʻo falala ki he ʻOtua, mo e tākiekina ʻa hono Laumālie, pea ʻe tokalelei, ʻe lakalaka ʻi monū, pea ʻe tau folau ʻa e folau ko ia ʻoku ke fai. Pea kapau leva te ke siʻaki e konga mahuʻinga taha e falala ki he ʻOtua, heʻikai pē ke tonu hoʻo laka ʻaʻau. Kuo ʻosi sio ʻa e kakai pē ʻoku hoko ai. Hoko ai ki he moʻui ʻaʻaku. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou sītuʻa mei he ʻOtua, hangē pē ʻoku hala pē ʻeku laka. Hangē pē ʻoku ʻikai ke ha fili ia ʻe tonu. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai ʻoku ʻi ai pē hono nunuʻa, mo hono ngaahi fakatuʻutāmaki, hono ngaahi faingataʻa. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ou fakafalala pē ki hoku poto, taʻe te u ʻomai ʻa e tākiekina fakalangi ke na ngāue fakataha. Ko e konga ia ʻoku lave ki ai ʻa e veesi naʻa tau talanoa ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e matavai moʻui. ʻI he tohi Selemaia vahe 17, ko e taha e konga ʻetau laukonga, te u toʻo mai pē ha foʻi veesi pea mei ai. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Kuo tohi ʻa e hia ʻa Siuta ʻaki ʻa e peni ʻukamea, pea mo e mata ʻo e taiamoni. Kuo tongi ia ʻi he kakano ʻo honau loto, pea ki he ngaahi nifo ʻo homou ngaahi ʻesi feilaulauʻanga. Ko e nifo ko eni ʻoku toʻo ia mei he foʻi, ʻikai ke u tui totonu ke ui ko e nifo. Totonu ke ui ia ko e meʻatui. He ko e ngaahi feilaulau naʻe ʻi ai e ngaahi meʻatui, naʻe ʻi ai e ngaahi ʻotuʻu ai. Ko e ʻuhinga e foʻi talanoa ia ko eni ʻa e vahe 17 veesi hono ʻuluaki. Ki he anga ko ia ʻo e tōtuʻa ʻa e fai angahala ko ia ʻa Siuta. Hangē ia ha meʻa ʻoku tohi ʻaki ha peni ʻukamea, pe ko ha mata taiamoni. Moutolu mou ngāue langa, ʻoku mou ʻilo moutolu e mahuʻinga ʻo e mataʻikili ko ia, mataʻikili taiamoni. ʻOku mālohi, ʻoku ne lava ke kilisi e meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke lava ʻe he mataʻikili kehe ia ke ne tuʻusi. ʻOku pehē ki ai e ʻīmisi mo e metafoa ʻoku ʻomai ko ia ʻe Selemaia ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku pehē tofu pē taimi lahi ʻi heʻetau moʻui fakafoʻituitui mo ʻetau nofo fakafāmili, he taimi ʻoku tau fai ai e ngaahi fai angahala ʻo tau ngalingali ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki lelei. ʻO hangē ko ia naʻe fakahoko ʻe he kau puleʻanga Siuta. Ko e kole pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ia, ke ke tafoki, sītuʻa, pea ke foki mai kiate au. He te u tali lelei koe. ʻA ia ko e ʻuhinga e lea ʻa e ʻEiki ko e fakatomala. He ko e ʻuhinga e fakatomala ia, ko e tafoki. Ko e ʻuhinga e fakatomala, ko e liliu. Ongo vevela e fakatomala ia. Ko e meʻa pē ʻoku kole mai ʻe he ʻEiki ia, ke tau tafoki, pea tau liliu. Pea te u lau atu muʻa foʻi veesi ʻe taha te u ʻoatu, pea mei he vahe hono 18. Vahe 18, veesi ʻuluaki ki he 3. Pehē veesi ʻuluaki. Ko e folofola naʻe hoko mai meia Sihova kia Selemaia ʻo pehē, Tuʻu hake pea ʻalu hifo ki he fale ʻo e tufunga ngaohi ipu, pea te u pule ke ke fanongo ki heʻeku ngaahi lea ʻi ai. Pea naʻa ku toki ʻalu hifo ki he fale ʻo e tufunga ngaohi ipu, pea vakai, naʻa ku ngāueʻaki ʻa e meʻatakai. Pea ko e ipu ʻa ia naʻe ngaohi ʻaki ʻa e ʻū meʻa, naʻe maumauʻi ia ʻe he nima ʻo e tufunga. Ko ia naʻe toe ngaohi ia ko e ipu kehe ʻo hangē ko e loto ʻo e tufunga ki ai. Tau ʻosi, pe ʻoku ke maʻu ha faingamālie ke ke sio he kau tangata ko eni ʻoku nau ngāueʻaki e ʻū meʻa. Ko e hā e foʻi ʻīmisi ko ia ʻo e ipu mo e fakatātā ko ē ʻoku nau ʻatamai ʻoku nau feingaʻi ko ē ke ngaohi mei he ʻū meʻa. Pea ka ʻi ai ha kiʻi maumau, pea ke pehē ke toʻo ia liʻaki. Nau toe toʻo pē nautolu ʻo li e meʻa ko ia ki he toenga ʻo e ʻū meʻa. Pea toe lava pē ke fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa tatau, pea maʻu ha fakatātā ia ʻoku toe fakaʻofoʻofa ange. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe toki hoko kiate au e folofola ʻa Sihova ʻo pehē, ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻe fale ʻo ʻIsileli, ʻikai te u fai kiate kimoutolu ʻo hangē ko e tufunga ngaohi ipu ni? Vakai, ʻe fale ʻo ʻIsileli, ʻoku mou ʻi hoku nima ʻo hangē ko e ʻū meʻa ʻi he nima ʻo e tangata tufunga ngaohi ipu. ʻI he taimi ko ia te tau inu ai ko ē he matavai, ʻoku maʻu leva ʻe he ʻOtua e faingamālie ke ne hanga ʻe ia ʻo fakafōtunga, ke ne hanga ʻe ia ia ʻo liliu, pe te ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau toe lelei ange, ke tau toe fakaʻofoʻofa ange. ʻUhinga e talanoa ko eni ʻa e foʻi vahe ko eni ʻoku tau lau ko ē ki ai. Hoko atu e lau ko ē veesi hono 7. ʻO ka u ka lea ki he kakai pe ha puleʻanga, ke taʻaki pe lī ki lalo, pe fakaʻauha ia. Kapau ʻe tafoki ʻa e kakai ʻa ia kuo u lea ki ai mei heʻenau kovi, te u fakatomala ʻi he kovi ʻa ia ʻoku ou loto ke ʻomi kiate kinautolu. ʻIkai foki ke fakatomala atu, ne pehē ʻe ia, te u taʻofi pea te u tafoki pea ʻikai ke hoko ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻamanaki hoko kiate kinautolu, ʻa ia ko e haʻu e puleʻanga Pāpilone ke ne hanga ʻo fakaʻauha kinautolu. Pea ka u ka lea ki he kakai, pea ki ha puleʻanga, ke langa mo fokotuʻu ia. Pea ʻoku pehē, pea ko eni ke ke ʻalu, pea ke lea ki he kau tangata ʻo Siuta, pea ki he kakai ʻo Selusalema ʻo pehē, Pehē ʻe Sihova, vakai, kuo u teuteu ha kovi kiate kimoutolu, pea tuʻutuʻuni ha tauhele kiate kimoutolu. Mou takitaha tafoki leva mei hono hala kovi, pea ngaohi ke lelei homou ngaahi hala, mo homou ngaahi faiʻanga. Ko e meʻa ko ē naʻe fakatokanga ange ko ia ʻe Selemaia ki ʻIsileli ʻi he kuonga ko eni. Te tau sio leva ki he fakakaukau fakaʻosi ko ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻE toe tānaki ʻe ʻIsileli ʻe he ʻEiki ʻa hono kakai. ʻI he tohi Selemaia vahe hono 3, ʻi he veesi 14 ki he 18, te u lau atu ia. Pea ʻoku ou tui ʻosi pē ngaahi veesi ko eni kuo tau feʻunga ki he ʻaho ni. Pehē lau ʻa e veesi 14. Pehē ʻe Sihova, fānau fakaholomui, tafoki mai, he kuo u fakamaau mo kimoutolu, pea te u toʻa kimoutolu ko e takitaha tokotaha ʻi hono kolo. Pea mo e tokoua ʻi ha fāmili, pea te u ʻomi ʻa kimoutolu ki Saione. Pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e kau tauhi ʻo hangē pē ko e kau tauhi sipi, ʻo hangē ko hoku loto. Pea te nau fafanga ʻa kimoutolu ʻa e poto mo e ʻilo. Pea ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ʻo ka mou ka tupu ʻo tokolahi ʻi he fonua, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻe ʻikai te nau toe pehē ko e puha ʻo e fuakava ʻo Sihova, pea ʻe ʻikai hoko ia ki honau loto, pea ʻikai te nau mamata ki ai, pe ʻaʻahi ki ai, pea ʻikai toe ngaohi ia. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko ia te nau ui ʻa Selusalema ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova, pea ʻe fakataha ʻa e kakai kotoa pē ki ai ki Selusalema ki he huafa ʻo Sihova, pea ʻe ʻikai te nau toe muimui ki he fakakaukau kovi ʻa honau loto. ʻE haʻu ʻa e fale ʻo Siuta ʻi he ngaahi ʻaho ko ia ʻo ʻaʻeva mo e fale ʻo ʻIsileli, pea te na ʻomi fakataha mei he fonua ʻi he tokelau mo e fonua ʻa ia ʻoku foaki ko e tofiʻa ki homou ngaahi tamai. Talanoa eni ʻa e ʻEiki fekauʻaki mo hono toe tānaki mai ko ia ʻa ʻene fānau fili. Pea naʻa ne pehē te ne ngaohi e kau toutai tangata, mo e kau tangata kupenga, ke nau hanga ʻo ʻomai pea tānaki ʻa e niʻihi ko eni. Pea hili ko hono tānaki nautolu, ʻa ia ko e fatongia ē naʻe lea mai ko ē ki ai ʻa Palesiteni Nelson kia koe pea mo au he ʻaho ni, ko e fatongia lahi taha ʻo e ʻaho ni ko hono tānaki ko ia ʻo ʻIsileli. Pea naʻa ne kole mai kia koe pea mo au ke fai ʻa e meʻa kotoa pē te ta lava ke fai, ke tokoni ki he ngāue ko ia kuo ʻoange ʻe he ʻOtua ke tala mai kia koe pea mo au ke ta fakahoko ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko e lau ʻa e veesi, hili ko ē hono tānaki, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene kau tauhi sipi. ʻA e kau tangata ke fatongia ʻaki ʻa e lakanga tauhi, pea mo e kau fefine. Ke nau hanga ʻo tokangaʻi, ke nau hanga ʻo levaʻi, ke nau hanga ʻo pusiakiʻi, ke nau hanga ʻo akoʻi, ke nau hanga ʻo lehilehiʻi, ke nau fai ha talatalaifale ki he fānau ko ia ʻa ʻIsileli, faʻahinga 12, ʻi hono tānaki mai kinautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko e ʻuhinga ke nau ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui ia, ke nau manatuʻi e ngaahi fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua mo ʻenau ngaahi tamai. Ke lava ke nau inu ʻi he melie ʻo e ngaahi fuakava ko ia, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai he tauhi e ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga pē ke u ʻoatu ha kiʻi fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻo ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa fekauʻaki pea mo hono uiuiʻi ko ia ʻo e palōfita. Ko e fatongia ʻo e palōfita. Ko e taimi ko ia ʻoku hoko ai ʻa e meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe he palōfita ʻo tatau tofu pē ia mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻa tau sio ki he ngaahi konifelenisi naʻa tau situʻa mei ai, ʻo ʻatā e fakaafe kiate kimoutolu. Tau toe foki muʻa ʻo vakai e meʻa naʻe lea ki ai e palōfita. Pea hoko ia ko e tūhulu mo e kāpasa. Hoko ia ko e Liahona. Ke ne hanga huluhulu ʻetau fononga mei he konifelenisi ko eni ki he konifelenisi ko ia hono hoko. Ko e meʻa ʻoku hoko naʻa tau lave ki ai, ke tau manatuʻi ʻa e matavai ko ia ʻo e moʻui. ʻA e feituʻu ʻoku maʻu mei ai. Mo e founga te tau ngāueʻaki fakaʻaho ke tau toutou inu mei he vai ko ia. Ka ʻoua naʻa tau fakafalala ki hotau poto, ʻoua naʻa tau fakafalala ki he ngaahi meʻa noaʻia ʻo e moʻui ko eni, hoko e ngaahi ʻotua tamapua kia koe pea mo au. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ke ne fakamoʻui koe pea mo au pe fakahaofi kitaua ʻi he taimi ʻo ʻeta faingataʻaʻia, mo ʻeta mamahi, mo ʻeta fiemaʻu. Pea fakaʻosi e meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Neongo e fai angahala mo e tangataʻa ko eni e kakai, naʻe toe palōmesi pē ʻa Sihova te ne toe tānaki kinautolu ʻi heʻene manatuʻi ʻene fuakava naʻe fai mo ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Pea ko e taha ia e ngaahi fatongia ʻoku tau hoko ai kitaua ke tokoni ki he ʻOtua ʻi he ngāue lahi mo fakaofo ko eni, ko hono tānaki ʻa ʻIsileli ʻi he kuonga fakaʻosi ʻo hangē ko e meʻa kole mai ki ai e palōfita ko Nalesoni. Ke ta hoko ko e tauhi sipi lelei. Ke ngāueʻaki ʻeta koloa, hota taimi mo hota talēniti, ʻo aʻu ki heʻeta moʻui ʻo ka fiemaʻu, ki he ngāue ko ia ʻoku fiemaʻu ai. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu, fakalahi e ngaahi koloa ki homou nima, koeʻuhi ko e ngaahi ngafa ki he fāmili, ko e puleʻanga pea mo e siasi, ke fakahoko ʻaki hotau fatongia mo e fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.